Qeḍɛen-ayi live. Udfen ddubab iliktṛuni. Qeḍɛen-ayi live. Ya ma tqeḍɛem. La, mačči wifi. Mačči wifi. Ddubab iliktṛuniya. Parasitat-nni tadfen di lwifi. Tadfen di Bluetooth. Bzz, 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 bzz. Uca ssexsayen di leḥwayeǧ. Xayen tayfen daxel tida ma tayet. Tfarɣex niɣ? Lmuhim, azul, ssalamu ɛlikum xawem, min jadid, a sen-nɛawed i manawya. Rrisala-nnex a tumat-inu. Rrisala-nnex, taḥiyya niḍaliya ɛaliya. A nmunet, a nmunet, a nmunet. A nmunet da di Uṛupa. Ka aḥrar, ka irifiyen, lhadaf-nnex d ijjen. Narezzu aytmatnex ad ffɣen zi reḥbes, narezzu lmaṭalib-nnex. Wa nfarreq ca ixef-nnex da. Yemma-s n Naṣer n Zefzafi nhar 29, tenna-nex, tessawar ig Naṣer, Naṣer n Zefzafi, d aytmatnex marra, ɛanyen di lqewwa, subḥan Llah. Ikca-sen Sidi Ṛebbi lɛalamin ijjen lqewwa imɣar, iqqar-anex Naṣer n Zefzafi, irit d awmaten. Irit d awmaten. Amenni d ax-iqqar Naṣer-nnex. Neccin a niri d awmaten, a nessiwel x nuqta, a nebda. Zi ssniyin i d-ɣa yadfen kan, ad xzan live zi jdid. Neccin a nexza, a nreggeṣ, a neg fus g fus, a niri d awmaten, wa ntcettat bu wayawya, wa ntcettat bu wayawya. Marra yinni pudar ad xedmen di Arif, ad xedmen, a ntarki faq ccɣurat, nix ddiktaturiyat, nix l'awamir x wayawya, a nejj wayawya di liḥtiram. Ḥma taf a nmunet. A nessiwel x lweqfa-nni i negga iḍennaḍ. Iḍennaḍ yuzedda, tuɣa yarezzu ad d-yas lwazir lɛadl n ufitar. Yarezzu ad d-yas danita ɣer lbarlaman. Ad issiwel danitati. Ggin-t di ṣṣefḥa-nsen n Hulanda, lmexzen n Hulanda, barlaman, iggi-t di ṣṣefḥa-nsen internet. Iggi-t di ṣṣefḥa-nsen internet, aytmatnex iksin-d aruxṣa, ḥma taf a neg lweqfa dinni qibali lbarlaman hulandi. Ṣebren cwayt, xzan di lmawqiɛ-nni, ufin liɛlan-nni kksen-t. Itsemma wa d-ittis ca. Zi ssenni ṣebren cwayt, xzan ɛawed di lmawqiɛ-nni, ufin arin-t ad d-yas. Teggen akid-nex lleɛbat, lɛabi. Lweqfa-nni negga, mayemmi Muḥemmed Awjar, wazir lɛadl, minister van Justitie n ufitar. Wenni i yeččan mes'ul x lqaḍa, x lɛadl, x marra min ituqɛen di aytmatnex. D netta. Mara yuzedda netta da ɣer Hulanda, nix ca n ijjen zzaysen zi ufitar, ad izzenz da ixariqen-nnes ɣer Hulanda. Neccin ad t-netbeɛ mani ma iruḥ. Danita laḥrar di Hulanda, aqa-yen tebɛen ṣṣaḥafa, aqa-yen tebɛen mawaqiɛ internet, aqa-yen tebɛen internet, mani ma tci ca n afspraak, ca n liqa, isqad-d Lmuɣrib ca n ijjen, a s-izewweq tamesract-nni, a neffeɣ neccin di Hulanda danita, waxxa 30 aydnex, 20, a neffeɣ ccenṭen deɣya, a ten-nefḍeḥ dinni. Cciɛarat-nni negga inhar-nni tfiḍ-nneɣ dinni s tahulandect, tagranzect, s tmaziɣt, s taɛrabt. Kulci neggi-t, walakin aktariya negga s tahulandect. Mayemmi teffɣen-d dinni lbarlamaniyin, teffɣen-d ɣer barra, xezzan daynex marra. Fehmen ax min narezzu. Belli neccin d irifiyen, bi anna neccin netɛic lḥugra, bi anna neccin narezzu lḥurriya, bi anna neccin narezzu aytmatnex ad ffɣen, bi anna neccin tabrat-nnex nessaqaḍ-itt dinni s lluɣa fehmen-tt nitni. Nehra ax seqsin ɛad. Dus بإمكانياتنا الأحرار, akemmic n laḥrar, puda ad izzeɛzeɛ ddulat ufitar. Puda a s-ig ixawren ddulat ufitar. Puda lwazir lɛadl, itsemma itya akid-nex am uḥenj ameẓyan. Tinuffra. Bifḍel laḥrar, mayemmi neccin aṣḥab lḥeqq. Wa ɣanex min ɣa nesnuffa. Netta yus-d s ddima n Muḥsin Fikri, s ddima n Nɛimat Lɛettabi, s ddima n Lḥayat, s idammen, iɛemmer s idammen, yarezzu ad yessired idammen-nnes. Idammen-nnex, idammen-nnex wa ntettu. Aytmatnex wa ntettu. Inna-nex Naṣer, mani ma yečča ca n mu'assasa n ufitar, ca n lqunṣu, ca n ssifara, ca n mu'assasa, ad neffeɣ, ad niẓẓif dinni. Inna-c: نحن بأمس حاجة إلى نضالاتكم ووقفاتكم وخرجاتكم. Inna-c neccin nteḥtaj i kenniw aṭas, a kix tbeddem, a kix teffɣem, a kix temmem, a kix tiẓẓifem. Mana wenni yarezzu Naṣer. Wa yarezzu bu neccin ad negg ca ḥaja, ad negg ca ḥaja ḍidd lqanun. Yarezzu neccin ad neffeɣ ɣa imucan, ad nbedd dinni, ssifarat n ufitar, qunṣuriyat n ufitar, aqc barlaman-ina, mani ma, mana wenni negga f iḍ-nneɣ, plus mana wenni najiḥ. Mayemmi wanita d lḥirak. Xarajat-nni d lḥirak. وزفزافي صرخ بأعلى صوته حينما كان على السقف: نريد استمرار الحراك. Wa Zefzafi qbel ad t-ṭṭfen, yeẓẓif s aɛla ṣṣawt-nnes, s ljehd: سلمية، سلمية, inna-nex ɣa ijj n wasiya. سلمية ثم سلمية ثم سلمية, plus narezzu lḥirak ad yestamar. Wa yetmetta. Ṣafi. Inha-nni tumi negga mana wenni, lweqfa-nni f iḍ-nneɣ, أمام البرلمان، قبال البرلمان, nufa dinni tsemma reɛjeb. Nufa dinni lḥirak mubarak muqaddas. Nufa lḥirak mubarak muqaddas. Necc beɛda uḥxem bla APK, wa d ayi-ṭṭfen, wa yeggin abrusi. Tsemma ɣas da APK di Hulanda. Mkur ɛam xas ad tkun ṭumubil. Tenni inu teɛdu. Mara ṭṭfen-ayi, qa memnuɛ ad ndeɣ. Tenni mubarak ɛawed, wa d iẓri ḥedd. Yesseɛmi-ten Sidi Ṛebbi. Taniyen, yus-d ṣṣaḥafa n lbarlaman, ṣṣaḥafa n lbarlaman, win ittṣewwaren amenni, ṣṣaḥafa-nsen, iffeɣ-d ɣanex, yufa mana wenni, iɛjeb-as aṭas, yusi-d, itsemma wa s-inni ḥedd ad tas ad tṣewwer, iffeɣ-d nnit, iṭṭef-d kamira-nni, ibda ittṣewwar, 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 aqc narbeḥ-d ijj uṣaḥafi nneɣni. Iɛjeb-as aṭas lḥal wenni. Plus, bedden akid-nex Iṛumiyen, axt Iṛumiyen, Iṛumiyen, bedden akid-nex Iṛumiyen, kessin s cciɛarat, ccaten g ifassen, ttṣeffaqen. Iṛumiyen. Umi ẓrin-ax nessawar s tahulandict, fehmen-ax min narezzu, bedden akid-nex, ttṣeffaqen, kessin cciɛarat. يا للعجب. Irifiyen-nnex wa tteffɣen, Iṛumiyen tteffɣen-d. Fehmed? اذهبوا إلى الحبشة فإن بها ملك لا يظلم عنده أحد. Wenni tuɣa-t d amasiḥ. Plus, ffɣen dinni rebɛa n lbarlamaniyin, umi nbedd dinni. Ffɣen rebɛa n lbarlamaniyin, bedden akid-nex dinni, ssiwren ig aytmatnex, kcin-asen ttafaṣil marra, beddlen tilifun numruwat d imaylat, ḥma taf ad ttaṣlen ig wayawya, aqawem ijj n ubeddi d ameẓyan, negg-it ccenṭen di nhar, ggin-t aytmatnex di Den Haag, aṭas n fawaid. Ha liɛlam, ha Iṛumiyen, ha Awjir iteɛjiji, ha Afitar iteɛjiji, ha isiyasiyen, tbeddalen akid-nex, teggen akid-nex d ittiṣalat, wenni narbeḥ-it ɛawed i lqaḍiyya-nnex. Ax ixdem netta, ixeddem dinni di lbarlaman. Kan ad iseqsa, ad ikka amefrax, ad ikk kulci. Bas muhim moment, ɛafak a učmatneɣ. Tuɣa cem dinni. Plus, ijj lḥaja n tezrit nneɣni, timɣarin kessint cciɛarat بخنجرة ذهبية. S ijj n ṣṣawt n ddheb. 2 saɛatin, 2 saɛatin istimrariya, timɣarin-nni, Farida Ḥuddu, d učmatnex nneɣni Najat, wa bedden di cciɛarat-nni. Wa bedden, wa bedden. Necc qa xezzarex daysent, qqareɣ-as yemken ad ttṣayiḥeɣ. A walu. Ɛemmarent s lqewwa tinin. Ɛemmarent s lqewwa. Daysen énergie. 2 saɛatin wa sbeddent. Marokko schande, bloed aan je handen, bloed aan je handen. As-tejja s rbuq-nni, ɛemmant s rmas. Ɛemmant s rmas. Mara yeqḍa yac tilifu, ad tɛemma dini. Ad tged câble daysen tammu, qjd, ad tɛemma tilifu. Qa ɛemmant s rmas. Daysent 220 volt. Mara yeqḍa yac tilifu, ad tɛemma dini, tjd, ad tged da, tjd, ad tɛemma tilifu, ad tged live. Tjd, tjd, tjd. Billah lɛaḍim, ssinex manaw nni, Mubarak muqaddas. Timɣarin-nni ɛemmant s lquwwa, a ṣaḥbi. Nec tuɣa tmettix dini, qa wa tiẓẓif. Ṭayyaḥex, sexkula, ixs kif garu. Qasam, bloed aan je handen, bloed aan je handen. Qasi tsemma Marokko schande, bloed aan je handen. Iqqar-as a Lmeɣrib, ḥcuma. Qa ifassen-nnec ɛemman s idammen. Am newni mi qqaren Marokko schande, bloed aan je handen. Uca awjar-nni mara yettesra manaw-nni, axmi ggin-as ruqya iḥman. Axmi tekksen-as rrayeḥ. Wa zeɛma din dyas. Aqt meskun. Cciɛarat. Tenni tɛejb-ayi aṭas, tenni tɛejb-ayi aṭas. Tenni tɛejb-ayi aṭas, tenni. Kksen cciɛarat. Yus-d ɣa ijjen umatneɣ, inna-yi zid a Nayt Ḍnak. Qa cek zeɛma tessiwḍ tahulandect niɣ lla? Eg wawar-nnec, a ṣaḥbi. Nniɣ-as nec, usiɣ-d d amenjiw. Usiɣ-d xast. Nec mara taḥex mani, twaḥsabex ixef-inu d amenjiw. Wa tḥadix walu, wa ssawarex, wa teggex. Illa mara nnan ayt nitni, zi lmunaḍḍimin-nni. Fehmed? Xedni, buda ad ssiwrex. Walakin nec wa teffɣex ca ɣer lmasirat ḥma taf ad ssiwrex. Nec wa teɛjib ca ad ssiwrex di lmasirat. Meɛqul mezyan. Nec taḥex dini d amenjiw, teggex am nec am iwdan. Tseffaqex, traɣix min qqan iwdan. Fehmed? Nec deg-nni n ccuhra-nni, ḥma taf ad ssiwrex dini ca n risala. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Zi ssenni ruḥeɣ ɣer ijjen qahwa, qessax dini g ijjen umatneɣ, itsemma Mxiyyan, nessiwel cwiṭ di lḥirak, tiyita, lmuhim, nessawar i yiwdan. Taniyen, amerqi-nni g nhar-a di lǧamiɛa n Amsterdam. Vrije Universiteit van Amsterdam. Usin-d lasatida imɣaren. Usin-d irumiyen, usin-d rebɛa n aytmatneɣ. Siwren dini ɛawed x lkitaba. Teggi-t učmatneɣ Btisam. Lkitaba s tahulandect, dayes lɛulum n winat, n lḥirak lmubarak lmuqaddas. Tuɣa dinni ijjen bnadem nneɣni issiwer, tuɣa dinni ijjen učmat nneɣni tessiwer. Nisi-senni lfawaid n tesra dinni min iččan, mamec ggin système, ggin lkitaba, ggin lbaḥt di ufitar, di Arif, ssiwren i yetsemma i lḥirak, i yiwdan n lḥirak. Lmuhim, tuɣa dinni ijjen amerqi مفيدة وناجحة. Ruxa, nitni lqaḍiya-nneɣ, d anita di lǧamiɛa n Amsterdam, umi ssawaren xas, plus ssnen-t waya waya, lasatida-nni d manaw-nni, icten tusa-d tesɣura lustada di Agranzi, di Briṭanya, di lǧamiɛa n Briṭanya. Ra nettat tura di lkitab-nni. Tessiwel ra nettat. Ticcen-ax ijjen wajh nneɣni n lḥirak. Lwajh lɛilmi, lwajh tsemma n wetenschap. Tadfen di tsemma n lmasail ddaqiqa. Uca tsemma ssawaren x manaw-nni. Ijjen winat nneɣni, twarix-t nec di Facebook. Twarix-t nec di Facebook, qqan-t rebɛa n yiwdan. Aɛzux xas narex. Yini qqan di ttaɛliqat-nsen, nix di layfat-nsen. Mayemmi ɛemmas wa d-iɛaḍ ḥedd yemma-s n Jellul. nix yemma-s n fran n lmuxtaṭafin nneɣni. Mayemmi umi d-itsemma, umi d-nɛaḍa neccin baba-s d yemma-s n Naṣer Zzefzafi? Iwa xzar mani ṭaḥen yina. Yina a sen-inix awwalan min inna الرئيس السابق n Lwilayat Lmuttaḥida n Amarikan, inna-s: "Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country." Wanita d lmatal-nnes. Wa tseqsi min d ac ɣa yegg tammurt-nnec, xzar cek min d as ɣa txedmed i tammurt-nnec, min d as ɣa tqeddmed. Yini tseqsan, mayemmi ɛemmar s wa tɛaḍem yemma-s n Jellul, i cek win iqqaren manaw-nni. Mayemmi cek ɛemmar s wa tɛaḍed yemma-s n Jellul? Cek. Neccin beɛda nɛaḍ da, ntegg-it mkurma, yemma-s d baba-s n Zefzafi. I cek rux ay d-innin wawar-nni. Mayemmi wa tɛaḍed yemma-s, itsemma yemma-s n Muḥemmed Jellul? Tegged الانتقاد waha لأجل الانتقاد. Xas ad tesfarqed jar Jellul d Zefzafi. Jellul d Zefzafi aqa-yen بمرتبة أبو بكر الصديق وعمر الفاروق. Wa tzemmar tfarqed. Ḥma tafat tegged ttectit. Yinni ɣa yinin manaw-nni, ruḥ cek, ɣa yi anday, gg-as ca n fiza, ssidef ca n lmuɛtaqal, ssidef ca n lmeskin, gg-as abid, gg-as ticket, debbar xas danita, sufeɣ-it ɣer lmuḍaharat, sufeɣ-it ra cek ɣer lmuḍaharat, mix trajid? Trajid xanex neccin ac d-nessufeɣ cek wi tɛezzud? Mayemmi manaw-ya, mayemmi? Mayemmi wa wara nfaq ccɣel? Badal ad tarrid dinni ttaɛliq x manaw-nni, ad t-tɛaḍed cek zi melmi tzemmar ad t-tɛaḍed. Zi melmi tzemmar ad t-tɛaḍed. Ɛaḍ-it-id. Nemneɛ-ik cek neccin? Nenna-c qa lla das yemma-s d baba-s n Zefzafi, ma xnit ad tɛaḍed ḥedd? Aqc, aytmatnex di Rotterdam, wa ssinex melmi nican, ɛaḍen-d Ɛzizi Ḥmed, ssafir n Tmasint. تحيا نضالية عالية. تحيا نضالية، ɛaḍen-t-id. Aytmatnex da di Rotterdam. Wenni izemmar ca, mayemmi manaw-ya a tawmat-inu, s wawar qa yehwan kulci. S wawar qa yehwan kulci. Walakin, ḥma tafed xedmet-nni ad tegged ad tbedded cek, wenni iqqaren wawar-nni beɛda, qa xas ad tessidfem yemma-s n Jellul, cek, mara tegged xedmet-nni, as tegged fiza, ad tɛemmared ccwaɣed-nni, ad texsared lweqt-nnec, tmenyat-nnec, ad kis-tent tbedded, ad tent-tessidfed, ad kis, fehmed? Qa manaw-nni teḥtaǧ ad txedmed. Qa yemma-s n Zefzafi d baba-s n Zefzafi, wa d-hwan ca seg ujenna. Wa xeddmen dan ca seg ujenna, tek. Uca nufa-ten neccin di ddin ax di lmasira. Ssujden ixef-nsen. Am wenni umi qqaren Urknar. Ɛemmar xasen d ccwaɣed. Ass-nni ɛemmar kulci, lmuhim, dayes aṭas n lxedmet a tawmat-inu. Wenni iqqar manaw-nni, cek, tmenniɣ cek ad tegged manaw-nni. Tmenniɣ cek wa tegged bu lintiqad i aytma-c yinni xeddmen في سبيل الريف. Mara ɣar-k ca n tizemmar, xdem-it. Mara farq ccɣel-nni n haw, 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 wenni mara nessen-it, wa x-issufuɣ ca. Badalan ad tessiwred di lmeɛqul, wa tegged bu ttectit, ad niri d awmaten. Ad tased s الألفاظ غير نافعة. كأنك تستهين x min teggen aytmatneɣ. Gg-it ra cek. Imneɛ-ik ḥedd? Inna-c ḥedd wa tawi yemma-s n Zefzafi? Uf yemma-s n Jellul, ɛafwan. Inna-c ḥedd? Imneɛ-ik ḥedd? La. Taɛezzud ad tessiwred wa, tugid ad txedmed. Tenni d lmuckil. Wa d lmuckil i ɣanex, i rebɛaḍ n iwdan. teggin tedwinat, wa llayfat, wa ttaɛliqat ɣayr mes'ula, tcettaten dayes. Mayemmi wa tawid yemma-s n Jellul? Ick, mayemmi wa t-id-tawid? Tugid ad txedmed. Tugid ad tged lmejhud-nnec. Tugid ad c-sbuhrin lecwaɣeḍ-nni. Tugid ad tazzred. Tugid ad texsard. Tugid ad tnaḍled. Tarzud ad tged hawa, wa tessiwred min yehwnen. Qa ran-c ɣar live. Ran-c ɣar ttaɛliqat, ran-c ɣar tedwinat. Awi-t-id cek. Wa tegg bu lawamir x iwdan. Wa qqar bu i iwdan min ɣa ggen. Ɣar-k ca n tizemmar, xdem-it. Amenni ɣar-nex da di Hulanda. Cek mara dayk winat-nni, tisineft-nni. Danita ggin-ac-t. Dayes حمار يبقى حمار ويموت حمار. Neccin wa dax ičči ca manaw-nni, neccin ɣar-nex kulci yeṣfa. Wa dayes iḥbuḍen. الانتقاد من أجل الانتقاد wa yečči. Man tenfeɛ ɣar-k cek ad tinid mayemmi wa tawid yemma-s n Jellul? Man tenfeɛ dayes? Ɣar-k nnfeɛ, mara tawid-t-id cek, debbar xas. Tnefɛed yemma-s n Jellul, tnefɛed lḥirak lmubarek lmuqaddas. فعائلة جلول ليست سلعة. عائلة جلول ليست إعلام. عائلة جلول ليست للاستغلال. عائلة جلول محترمين. Mara cek tzemmred tɛawned, tinid ɛawned-ten, mini ɣar-k ur-nnec fi sabil llah xsen tɛawned. Ruxa, nnuqṭa tameggarut, uca ad sbeddex, ad jjex iwdan ad ssiwren. Nnuqṭa tameggarut, 28 zi 10, ذكرى وفاة محسن فكري. ذكرى وفاة محسن فكري. ذكرى وفاة محسن فكري، 28 zi 10. Usin-d aytmatnex, ggin ijj n lmasira di Düsseldorf, ggin xas liɛlan, awani lmasira-nni n Bruxelles. Aytmatnex, a sen-d-yawi Ṛebbi ttisaɛ, a sen-d-yawi Ṛebbi nnajaḥ di lmasira-nni. Walakin لا يعني ذلك, tenni la yeɛni ad tḥarmen lmasirat x ṣḥab Hulanda, ṣḥab Biljik, ṣḥab Fransa, ṣḥab Spanya. الوفاة والذكر التاريخي, nnhar-nni ttarixi n wafat Muḥsin Fikri, ntas dayes marra neccin Irifiyen. Mara yuqeɛ ca n lmuḍahara di Düsseldorf, لا يعني بأن ad nḥarem aytmatnex zi lmasirat danita di Hulanda, nix di imucan nneɣni. Nec من عندي، الفكرة من عندي, mkul ddula i nhar-nni 28 zi 10, umi yemmut Muḥsin Fikri رحمه الله, umi tḥayen tḥermu, marra dduwal ad kkaren. Nec من عندي. Ḥma tafan nekc الرسالة واضحة. ثانيا، nec xezzax ɣar lfayda wa ɣar nnatija. Nnatija wa lfayda, lmasira n Hulanda ɣas nnatija wa lfayda ktar zi tenni n Uliman. Wa tanita itsemma ttafqen xas marra iwdan. Tanita ttafqen xas marra iwdan. Mayemmi? Fa Hulanda ya awwal itsemma ddula i x-itɛawanen. Awwal ddula tbedd akid-nex cwayt. Awwal ddula itseqsan di lbarlaman-nnes tegg kamel frax. Ddula lfarida itsemma, lwazir lxarijiya inna-s i ufitar wawaren. Twarix nnatija n lmasira n Hulanda ktar u ktar u ktar zi tenni n Uliman. مع احتراماتي aytma g Uliman. Fehmet? Walakin lmeɛqul a t-nini. Hulanda ya قلعة الصمود a tawmat-inu. Hulanda ya قلعة الصمود Irifiyen. A t-nini ونفتخر. Danita di Hulanda, wa x-iqqar ḥedd neccin min ɣa neg di 28 zi 10, nix min wa ntegg. Mkul ɛam ntegg neccin أشكال نضالية وخرجات ومسيرات di 28 zi 10. Wa x-iḥarrem ḥedd neccin da di Hulanda, wa ntegg lmasirat-nnex, wa ntegg lackal-nnex nniḍali, taḍamunen ig ccahid lbaṭal Muḥsin Fikri, رحمه الله. Wa buda a nayt ḍnak, ad tegged itsemma, ad tegged tadwina, 28 zi 10, dus ḍḍuruf a tizwar, ḥma tsemma ad tegged leɛqel-nni, qa neccin nizwar wa itegg ḥedd ca. Mana wenni wa zayes umneɣ ca, necc a tawmat-inu. Mana wenni necc wa zayes umneɣ ca. Necc umneɣ zi 28 zi 10, ɣanex da lmasira, ad tiri melyuniya, aytmatnex di Hulanda, yinni ixs ad iḥḍan, ad d-asen da, aytmatnex g Uliman ssneɣ-ten, ad d-asen da, aytmatnex g Beljik ssneɣ-ten, ad d-asen da, mara Fransa texs ad tegg lmasira tzemmar-as, ad tegg. Mara Spanya ad tegg ict lmasira tzemmar-as, ad tegg di 28. Wa ntiya bu الاستباق، المسابقة، wedstrijdje. Qa wenni ɣa yezzan s tedwina-nnes di lmasira, qa wenneɣni zeɛma memnuɛ. Ma s uɣir ruxa itsemma iwdan ad aḥen ɣa ij umcan, ejj iwdan di ixtiyar-nsen, di liḥtiram-nsen, ejj itsemma laḥrar ad neḍḍmen lmasirat min xsen nitni, mani xsen nitni, mani imucan xsen nitni. Qa wi yessidfen lqaḍiyya-nnex ɣer lbarlaman urupi, Kati Piri. Wazir lxarijiya i yessiwren di lqaḍiyya, minister Blok. Liɛlam ixeddem akid-nex, ljamiɛat xeddmen akid-nex, ṣṣaḥafa xeddmen akid-nex, Iṛumiyen xeddmen akid-nex. Neccin di Hulanda itsemma ibuda martayn di ssimana i ɣa tiri ca n lxarajat x lḥirak. Neccin aqa-nex da mustamirin. Dus, necc wa xafi iḥarrem ḥedd ad ggex da lmasira di Hulanda. Mara texs ad tegged cek di Düsseldorf, wa yeqqar ca qa necc lqella yezwax. Qa xs wa tegged ca. Niɣ cek d lxain. Amin ɛni mamec a x-teggim. Tenni, tḥeddaɣ-k kenni وحذاري ثم حذاري. Necc beɛda ad aḥex da ɣa Hulanda, wa itekkes ḥedd ad ggex tsemma ccakl-inu nniḍali. Ma texs ad tegged ca, a c-iɛawen Sidi Ṛebbi. Wa xafi tegg bu lawamir, wa xafi tegg bu diktaturiya, cek ɛemmas tzemmad a yi-tessuyad. La leɛqel-inu, la a c-tebɛex, la ad ggex min texsed, la a c-ggdex di zeɛma di ca n wawal, di ca n ttaɛliq, zeɛma. Mana wenni kkes-iyi tanayt-inu. Hulanda-ya, Hulanda-ya tettas kurci di 28 n 10. Ɛamayen n teggit. Imezwura i d-iffɣen 28 zi 10 d ad nta di Hulanda a tawmat-inu. Ḥma taf ad tessned mliḥ amcan-nnec. Mani teččid. Wa ṣḥab Hulanda, 90% ad ḥḍan di Hulanda. Tenni mezyan, tenni lmeɛqul mezyan. Wazir lxarijiya Uliman, wa yessiwer ca. Baba-s yemma-s n Zefzafi ɛemmas wa udfen, nix yemma-s n Jellul, ɛemmas wa udfen ɣa tsemma lbarlaman Uliman. Liɛlam n Uliman, ɛemmas wa ɣasen d-yusi ɣa taddart, nix yeswa akid-sen atay, neccin ittas-d ɣa taddart, itru akid-nex, nessen-it, winat. Laḥzab, ɛemmas wa daysen ɛezzun. Laḥzab lmaḥalliya, yinni matalan n Utrecht, n Amsterdam, ɛemmas wa kisen iggen ca n ittifaq, nix ca n wawal. Aliman ixs-as aṭas ɛad ay aytma. Aliman ixs-as aṭas ɛad ad tawed Hulanda, مع احتراماتي. Mayemmi nitni umi ččan neccin nessaweḍ tibatin-nnex ntizzif, mani ma da di Hulanda ntṣeddaɛ iwdan, nitni čča ɣasen ca n ajendat nneɣni. Walakin lḥemdu lillah, tsemma ɛaqben ɣer rrucd-nsen. Nitni čča ssawqen ca n afkar nneɣni. S uyenni nitni lbarlaman-nsen ɛemmas wa yessiwer ca n wawal. Lbarlaman-nsen ɛemmas wa yessiwer ca n wawal, wa sen-d-iɛdi lexbar, wa ssiwḍen tabat-nni, wa sqenɛen wazir lxarijiya ḥetta 20 sna, i bnadem iɛezzu sbiṭar, wa tzemmar sqenɛen. Min netraja neccin zi yina? Ad ssufɣen aytmatneɣ? Nnatija zeɛma g Liman i tečča. Nnatija g Liman i tečča. Nnatija da di Hulanda a tawmat-inu. Plus taḥt tmeɣra. Xzar min d ax-ɣa iɛawnen. Xzar min d ax-ɣa issufɣen. Xzar ijjen lweqfa negga-tt neccin di Hulanda da di Den Haag, 30 aydnex, nezzeɛzeɛ ddula ufitar. Mayemmi ddula ufitar? Tessen illa lbarlaman-nni mani nbedd neccin, fehmen-ax s lluɣa-nnex, ssnen lqaḍiya-nnex, menɣen ig waya uya, uca tɛejjijen qqaren-as: Alla yemma-inu, aqa din irifiyen-nni n Hulanda tɛawan. Ruḥ ɣer Uliman wa ǧari ḥedd lexbar. Biljik, aytmatnex di Biljik, ggin lmejhud-nsen x wafi, ggin x wafi, ruḥen ad ssiwren x wafi, min d asen-inna wenni? Axmi yetsemma yetqeṣṣar xasen. Ḥetta ameẓẓuɣ wa s-tekci. Wa sen-ikci. Billah ḥcuma. Ḥcuma x Biljik. Ḥcuma x Biljik. Fransa qa nessen-itt min teɛna. Spanya tegg cwayt lmejhud-nnes ɛawed di lbarlaman. Fehmet? A necc ad ssaɛsex kulci a tawmat-inu. A necc ad ssaɛsex kulci, min ɣa ix ɣur-inu a t-inix. Cwayt ggex buɛad min xef ɣa ssawarex, ɣar lmawaḍiɛ, a c-inix mamec tfekkarex daysent. Nnatija danita? Maci diha. Mara wa yečči 28 zi 10, yuqeɛ da ijj lmasira, ad taf neccin, maci d lmunaḍilin, necca urawen-nnex, wa dayen x bu idammen, walu. Wa mkur ddula tmennix ad tisi lfikra-ya. Ad tisi lfikra-ya. Aytmatnex di Biljik, aytmatnex di Fransa, aytmatnex di Spanya, neccin da di Hulanda, puda neg masira melyuniya weḥdnex. Weḥdnex. Ad nessufeɣ timɣarin-nnex, tarwa-nnex, neccin, lwalidin, marra. Mayemmi d tameẓyant days aṭas n irifiyen. Plus neccin irifiyen danita aqa-nex d irumiyen. D irumiyen. Am neccin am nitni. Nxeddem akid-sen, nteqqa akid-sen, mara nenna-asen ci ḥaǧa teqqes-asen rḥal. Kati Piri meskin aqc, ad tmec zaynex. Wa, addu d tanṣibt-nnex. Ata win i tḍek. Wa, ḥetta Kati Piri ruxa, ha. Tebbuhri x yemma-s n baba-s n Zebzafi, tḥibb-iten, ruxa tḥibb anay tḍek. Addu d tanṣibt-nnex, ha, xec tarumect, tudef ddu d tarifect. Plus, učči bu tarumect zi ṭṭarf. Aq di lbarlaman urupi, učči bu d Yamina tqeccac baṭaṭa. Necci ɣa iqeccan baṭaṭa. Nettat ad tessiwel x Zebzafi, i Qurayc di lbarlaman urupi. Nehra ticcat d manaw-nni d qusba. Necci ɣa iqeccan, nettat ad taḥ ad texdem. Ad traji x mkun ha, ɣa 7 i d ɣa taweḥ. Necc tiri gix cxumma kma mita, nettat tawi-yi-d lexbar x Zebzafi, necc teggex lɛifat. Fehmet? Manaw-nni ɣa inefɛen a ṣaḥbi. Ict temɣart tahulandect tenfeɛ-anex ktar zi 50,000 n irifiyen. Ad manaw-nni ɣari. Ṣafi, wenni ixs ad iqeɛɛed luxa di waḥid. Manaw-nni ɣari. Amnus-nnex. Lmuhim, kur bnadem ticceɣ-as amenni 10 minutes ad issiwel. Amnus-nnex, traɣi ɣact. Azul Brahim, azul. Azul, ay tawmat Amnus. Ijj taḥiyya tameqqrant x manaya, x wawar-nni tennid. Lmuhim, bixtiṣar Brahim-nneɣ, 28 di 10, in ca Allah, nqerrer ad t-neg in ca Allah da di ddar. Ka lejna Mulay Muḥend Ssani tatit zi Utrecht. Aytmatneɣ twaxeddmen di tmesrayin, twalid mamec, deg ussan-a iɛdan, neqqar-as wala budd bnadem ad iččan ḥaǧ dani tatit di Hulanda, même wa nzerr bac lmubadara nneɣni, walakin tannit ɣima manaya, marra-nneɣ, marra bnadem, mara igged si can lqent tizemmar-nnes tiṣebḥanin. Bac ad jdurɣ ɣef tneqqiṭ-a, mi tuɣa tessawaleḍ xic. Semḥ-ayi ay Amnus-inu. Teqqar-c ruxa ad tuqeɛ di ijj n lmasira, 28 di Amsterdam, bedden xas aytmatnex llejna n Mulay Muḥend n Utrecht, ma tenni 100 di 100, kulci naw maɛruf s nixɛad. Rruxṣa yewqeɛ-as anfrax, fhemt? Walakin dinni ɛemmas neccin qa twari. Wa mni ma negga ca n lweqfa, niɣ ca n lmasira, niɣ ɛemmas wa d aneɣ-ɛekksen di tmesrayin, ar tennayen, in ca Llah, ad iniri rexbar x manaya. Muhim, ajdur qbel i 28, dinni nhar n 26, danitatit, d ijj n nnedwa x ddikra ttaniya n Muḥsin Fikri. Danitatit. Nruḥ ɣar lbaladiya. Mani danitatit? Mani danitatit? Di Utrecht, nhar n ljemɛa, nhar n 26. Dinni ijj n nnedwa, nnedwa-nni wa dis d-ɣa yasen, ad dis d-asen aḥzab ssiyasiya, ad dis d-tas munaḍḍamat n ḥuquq linsan, ad dis d-asen aṭas n nnaqabiyun, tusemma iwdan iǧǧan muhim. Neccin zeg wami tuɣa yeɛda Brahim-nneɣ, tuɣa nrekkez x tmesract-a. Ad nexdem ak iberlamaniyen, ak lmunaḍḍamat n ḥuquq linsan, timesrayin-a. Izi i tuɣa nxeddem. Rxu, nniɣ-ac nhar 26, ad nessiwer dinni x tmesract-a, ad d-tas dinni ṣṣaḥafa d winat. Nhar 28, in ca Llah, qa dinni ɛawed ad t-negg di Dam. Tusemma Dam, ad nawi ijj n podium dinni, ad neɛreḍ Katy Perry, ad d-asen ɛa'ilat lmuxtaṭafin, mayemmi di Dam, Dam d aṣebḥan. Ad dinni negg winat, ad d-asen dinni aytmatneɣ, ad ggen dinni l'aɣani lmultazima, am umatneɣ Jamal Ḥamid, ad d-asen akineɣ bedden waxxa ra d irumiyen, zi lmunaḍḍamat-nni n ḥuquq linsan, rebɛaḍ n iberlamaniyin, tusemma waxxa nhar 28 ad ḥḍan, waxxa ra nhar 26 ad ḥḍan. Tusemma x manaya d wa d abrid fi ixeddem bnadem, tusemma in ca Llah, mara ad yewqeɛ ca, qa ad yewqeɛ danita di Amsterdam, di Dam. U mic tmesract-a ɣa ajdur ɣa Brahim-nneɣ, mara aytmatneɣ ggin deg Uliman, niɣ di Biljik, niɣ ijj n ḥajet taṣebḥant. Marra mani ɣa yewqeɛ ca n ḥajet di ca n temcant, di Urupa tkemmel d lemliḥ. Walakin tani wa teqqaḍ ca, lla qa ixeṣṣ ad tewqeɛ danitatit waha, diha wa tewqiɛ ca niɣ timesrayin. Lmuhim, wanitatit ka tewḍiḥ waha, d ijj n ḥajet taṣebḥant mara aytmatneɣ, mic ssneɣ ɛawed aytmatneɣ llejna n Bruxelles, Muḥsin Fikri, ra nitni ggwa dinni ggen, mmu sriɣ, nḍant xas liɛlam, iṣbeḥ manaya, mani ma igga bnadem ca n ḥajet deg umcan-nnes, zzayes mara teggid nnedwa, niɣ lweqfa, niɣ lmasira, iṣbeḥ manaya-nni, tessakwaḍ tabrat, kur amcan-nnes issakwaḍ tabrat-nnes deg umcan-nnes. Tusemma, mi xseɣ ac-iniɣ, a Brahim-nneɣ, tusemma in ca Llah, abeddi-ya n nhar 28, ad d-ḥḍan iwdan muhimmin, i neḥwaj neccin, izi nzemmar nessiweḍ lqaḍiya-nneɣ. Nniɣ-ac am iṣaḥafiyen, am lmunaḍḍamat n ḥuquq linsan, ad teḥḍar Amnesty d Human Rights Watch. Fhemt? Tusemma, in ca Llah, nessitim xas d-negg liɛlam, xas d-nessiwer, mermi, mani, timesrayin. Mic d ac-qqareɣ nhar 26, ad yewqeɛ lliqa beɛda x tmesract-a tanitatit. Neṭṭef danitatit ijj lqaɛa, qa ihwen a Brahim-nneɣ. Mic tennid ijj n wawar, iɛjeb-ayi aṭas. Bnadem ixeṣṣ ad yazzer, ad iḍeḥḥa zi lweqt, mara ɣas lɣira x tmurt-nnes nican. Qa kulci ihwen, nruḥ ɣar lbaladiya, neṭṭar-as amcan, nxeddem dinni ca umkuṣ-nnes d imeẓyanen. Axec xumak-nni d winat, ticn-ac lqaɛa. Bnadem ad isekk email, winat dis timesrayin, walakin tayenni bnadem mara itegg manaya-nni iɛezzu-t nican, itegg-it i Arrif-nnes, i ineḥbas-nnes, ad yaweḍ ɣer tmesrayin. U mic tennid danitatit, bilaxaṣ danitatit di Hulanda, neccin ɣaneɣ danitatit muxlek ɛid a Brahim-nneɣ, ak lbaladiya, tabrat-nneɣ tiweḍ, nessiweḍ-it, zeg wami d-yebda ɛlayen lḥirak, takwaḍ tibratin-nneɣ. Iwa, mi d ac ɣa iniɣ a Brahim-nneɣ, tusemma in ca Llah ra neccin ad negg tamesract-a f lḥaqiqa. Umatinu, melmi lexbar, sasi-t-id. Ḥma taf ad nessen, itsemma mu'akkad, plus ḥma taf wa ttisin aytmaten-nneɣ nneɣni, ad ggen di ca n amcan nneɣni, matalan Rotterdam, niɣ famed. Ḥma taf ad nettefeq da di Hulanda, ijj n amcan, plus min teqqar cek, neccin a umatinu necc beɛda, teffɣeɣ x lḥurriya. Mara yečča ca n ijjen da d aɛyaz, a yini necc mani ɣa raḥeɣ, di man masira ɣa raḥeɣ. Mara izemmar ca n ijjen ad ay-yessuya zzaywem, ad ay-t-id-yini. Fehmed? Mara xs ad traḥed ɣer Düsseldorf, in ca Llah ad tnejjeḥ. Mara texsed ad tased ɣar Hulanda, marḥaban zzayk. Neccin d awmaten, lhadaf-nnex d ijjen. Wa ḥma tafayt g da diktaturiya-nni n iɣyar n ufitar, kafa. Hica mettafeq ic a tumat Brahimi, wa netmenna ad xzaren ɣar aytmatneɣ-nni xaneɣ iḍeḥḥan, ad xzaren mi xef udfen, qa mic tezrid xači Zulixa Ɛizi Ḥmed, qa tezrid, texzar deg iwdan-nni, ad ten-twarid amenni ṣamidun, ad tiri tafit-as-d ḥcuma xaneɣ neccin zeɛma, ad nsemmeḥ deg iwdan-a d lɛa'ilat lmuxtaṭafin bidun istitna, a Brahim. Ad xzaren ɣar lmuɛanat-nni d win ad temsran. Iwa, d wa d awar i xseɣ a c-iniɣ a Brahim. Ncallah, xamer ad ini ca n ḥajet nneɣni, qa din updates, a xasent-id-ɛermeɣ. A c-iḥfeḍ. Ayyuz i cek. Win ɣa ca n wawar ad igwaḥid. Azgaɣ ad issiwel. Ccerṭ ad ismer ixef-nnes min yeɛna. Illa mara d tamɣart, teḥtarmeɣ. Nix mara d zi Arif, mut ad isnuffa ixef-nnes aq-t metbuɛ. Bnadem ad ismed ixef-nnes, nec ɛezzuɣ ad ssneɣ wi kid ssawareɣ. Učči bu ssawareɣ akid cek ad tinid kulci tnuffa ddini, nec ad iriɣ mes'ul x min qqaɣ. Tfehmed? Ba tfus ad tesmed ixef-nnec, mara wa tesmed ixef-nnec, ad ssawaɣ. Ba tfus tra ɣiɣ-ac-d. Ala, la, Jamal Badr. A min neqqa, a min neqqa, a min neqqa. A min neqqa. Nitra uka Ayubay. Mayemmi wa tkeyyifeɣ? Qa nec tkeyyafeɣ wa, ca ḥaja nneɣni wa t-teggeɣ, wa tqemmaɣ, wa teggeɣ lmuxaddirat, wa ticaɣ, wa neqqeɣ, wa ssawareɣ g iwdan. Sidi Ṛebbi qa itwara-yi, ad snuffaɣ zayk cek. Zi lɛabd. Ma tḥecced a xaf-iniɣ. Sidi Ṛebbi itwara kulci. يرى دبيب النملة على صخرة سوداء في ليلة ظلماء. Nec zay snuffaɣ tgarut, zayk cek. Cek i ɣa iḥesben yawm lqiyama. Nix d netta. Tra ɣiɣ-ac-d a Bertino. Alleen in 't Nederlands of ook in 't Tmaziɣt? Nee, mag ook in 't Nederlands, mag. Uca ad tarjmeɣ. Kinderen kijken. Iḥenjan xsen ad ṭṭsen ruxa. Xsen ad ṭṭsen, xsen ad ṭṭsen. 7 di tensa iḥenjan. Qabu iḥenjan. Iḥenjan teṭṭsen, tiwecca dɣa. Ba tfus wa tisid ca. Ma xsed tqeɛded ged waḥid. C nnifaq-nni wa da yečči ca, a tumat-inu. Zeɛma xas zayk snuffaɣ cek lɛabd, Sidi Ṛebbi ad jjeɣ. Daki, ṣṣber daki, qa yeggwa manaw-ya dɣiya. Daki Muḥemmed. Daki Muḥemmed. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. منيح، لاباس عليك؟ بارك الله فيك، i cek mliḥ? الحمد لله، بارك الله فيك. Zeɛma tesmed ixef-nnec a tumat? La, wa zemmaɣ. Mani teččid? Aqi di Nnaḍur. Aqc di Arif nix di Urupa cek? Di Arif. Tfeḍḍel a tumat. Mliḥ, kulci mliḥ. Lḥemdulillah a tumat-inu. Ad c-seqsiɣ, winat, mda s-qqan. Man lmuckil n Yuba ig winat, ig mda s-qqan, ig Bujiba? Atenni xsed tseqsid Yuba, tseqsid Bujiba. Wa nec wa zemmaɣ a xasen wajbeɣ a tumat-inu. Nican. Walakin winat, bnadem ɣas aqemmum, mara yetsemma ad issiwel x ixef-nnes. Nec zemmaɣ ad ssiwleɣ x ixef-inu wa. Ɣar-k ca n lmudaxala di lmewḍuɛ-a? Ay, winat, mda s-qqan, iban Bujiba d aryaz, teɛjib-as lmeɛqul. A tawmat-inu, nec wa ssawaleɣ ca g iwdan. Nec wa tɛebbuɣ i ḥedd, wenni ɣa ixedmen ca i Arif-nnes, a t-yaf yawm lqiyama. Nec ɣar-i Irifiyen marra kif kif. Ala, beslama. Beslama, ɛafak a tawmat-inu. Nec wa ssawaleɣ ca g iwdan. Iwdan kur ijjen ad idebbar ixef-nnes. Nec ssneɣ ixef-inu. Wa ssineɣ ḥedd. Liya Lesban. Liya Lesban. Liya Lesban, tra ɣir jemreɣ ɣar-k ca n seččum qaɛed. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Mliḥ cani a umatneɣ? الحمد لله، بارك الله فيك a tawmat-nneɣ. Mamec teččid cek? Mliḥ a uma, بارك الله فيك. Samḥ-i a uma, ad mleɣ ci kara-inu, mi zi nec aqa-yi g Arif, fehmet. تفضل، احترام. Zuɣ ad ssneɣ xuya Muḥemmed, muhim samḥ-i, zuɣ ad ssneɣ lmawḍuɛ-nni mi zul ur tebɛeɣ ci zeg umezwaru, ad ssneɣ lmawḍuɛ-nni mi x tessawalem wa. Bac yemken ad acku ci n lmulaxxaṣ i rebɛa n lkalimat, ssawaleɣ x lwazir n lɛadl, yus-d ca yarzu ad yas ɣer lbarlaman hulandi, wenni n ufitar, wenni n Lmeɣrib, negga-s din ijj n lweqfa, f iḍ-nneɣ, ilɣa, yetsemma, winat-nni, amerqi-nni, igga-s stop. Yetsemma nessenhezz-it. Ca nessawel x 28 zi 10, ذكرى وفاة محسن فكري، بأن neccin danita di Hulanda, ad neg lmasira-nneɣ, wa netmenna mkur ddula di nhar-nnit-nni, itsemma ijjen tarix Irifiyen, netmenna mkur ddula ad teg lmasira-nnes. X manawi nessawal cwayt. Ya xuya Muḥemmed, tanemmirt-inek, ta tcekka xuya Muḥemmed, tcekkaɣ s wada, qa-c msagareɣ akak g dwari iɛdan, wala d usiɣ-d laqay n Sfiza, usiɣ-d msagareɣ akak g Bruxelles. Lmasira-inu xa ḥḍan ci din aṭas iwdan, maca lḥemdulillah, tuca lmefɛul-ines, tuca nessiweḍ tabrat-nneɣ ḥtta necnin, nessiweḍ tabrat-nneɣ twari di ddula n diktaturiya, n ddula n, tsemma ddula, mi ɣad ak-iniɣ. Tsemma waxxa mecḥal ma t-nsemma a xuya Muḥemmed u xtaṣ g iman-ines, fehmet ma la. Ci ntmenna, ci ijj mudaxala-inu xuya Muḥemmed, ad ak-iniɣ ṣṣaraḥa, ijj mudaxala-inu tsemma iteqsir lḥal bezzaf. Nhar twariɣ aytmatneɣ Irifiyen kur ijj ma ijebbed. Ci ijebbed jjihet n Uliman, ci ijebbed jjihet n Fransa, ci ijebbed jjihet n Hulanda, ci ijebbed jjihet n Spanya, tfehmet? Din mi iteqqes lḥal, tfehmet? Wana iteqqes lḥal a xuya Muḥemmed, ɣas wa tafet aytma-k d Irifiyen, yak, tsemma wa itxewwan wanitin, wa iteg wanitin, wa iteg wanitin, tfehmet? Nec teɛjib-i ijj n tḥajet, am xnit a xuya Muḥemmed, cek tessawaleḍ x ixef-inek, bnadem ixeṣṣ ad inṭaleq zeg ixef-ines, ad issiwel x ixef-ines, din ad iɣza lhadaf, ad iɣza lhadaf بأنه nec ntami ɣer Arif, d mmi-s n Arif, ajdad-inu, lwalidin-inu zeg Arif, hiya ḥtta d nec aqi meḥqur. Waxxa nec aqi, matalan, tɛiceɣ muweffar kulci, lḥemdulillah, tetteɣ, walakin nfekkar بأنه min ikkin x lejdud-inek, min ikkin x lɛaila-inek, mecḥal min ikkin, bezzaf, gi 58, gi 84, gi bezzaf. Ixeṣṣ ad nini, mi ikkin dagi zedɣeɣ dixer. Fehmet a xuya Muḥemmed? Mani qqaɣ nec a xuya Muḥemmed, beɛḍ Irifiyen ruxa, itaf kulci muweffar, matalan, g Urupa, ddula tweffer-as kulci, ssakan, tsemma kulci, lxedma, tina, tfehmet, iqqar-as, iwa, lḥemdulillah, mi ma ɣa naḍleɣ kra nec g Arif, mi. Walakin nfekkar ci بأنه din yemma-k, din baba-k, mi s-d-kkin. Din lejdud-inek, mi s-d-kkin. Cuf, cuf a tawmat-inu. Nec mmi-s n Hulanda, yak? Ih. Nec yalla ɛad tsemma qbel lḥirak wa tebɛeɣ hu manaw-nni. Walakin مع العلم أن qbel lḥirak neccin nessen, qqaren-aɣ mani ma lwalidin-nneɣ zeg umi ččan d imeẓyanen, wa semmeḥ g ummac. Wa yinin di Arif marra d aytmatneɣ, كأنهم zi yemmatneɣ, zi babatneɣ. Wenni ɣa isemḥen g uma-s, ur čči hu d Arifi anayt-nnek. Iwa, qa d manaya i qqaɣ, a xuya Muḥemmed, umatneɣ, qa d manaya i qqaɣ ta necc, tfehmed. Necc min a zzuɣ a nini, neccin a nmun, a negg fus g fus, a nmun, tfehmed. A nbaɛed zi wawar-nni, necc qqaɣ maci ssawareɣ xak neɣ x ijj nneḍen, neccin qqaɣ inni azzun ad qesmen lḥirak-a. Qa Naṣer Zefzafi x umezgaru, Naṣer Zefzafi inna-kum كفانا من التخوين والتخوين المضاد. Ɛad iqqar-ak lla, ci iqqar-ak ljumhuriya, ci iqqar-ak tini, qa neccin ɛad ur newweḍ ca ɣer ljumhuriya, ɛad ur newweḍ ca ɣer manaya, neccin ma newweḍ nazzu lmilef lmaṭlabi ad iḥeqqeq. Furaṣ ccɣel deg Arif-nneɣ, d sbiṭarat, d tsemma d lmaɛamil, ma nxeddem ɛibad Llah dinat-nneɣ. Neccin ɣa nruḥ iwdan iqqaren groupe-agi, iteɛjib lḥal, neɣ tafeɣ tumat tmun am a xuya, iteɛjib lḥal. U maɣa. Tsemma ruxa lḥirak-nni g Arif yarez. Walakin wi t-iṭṭfen, tsemma ddmam wi t-iṭṭfen, ṭṭfen-t kinni, winni g itrin groupe-a, nitni g iṭṭfen ddmam. Tsemma acifur, ruxa kinniw. Tfehmed? Ruxa kinniw acifur, a xuya Muḥemmed. Tsemma acifur nhar trin ddeh, aqa-t g ijj ubrid, nhar trin ddeh. Itekka tsanitin n ṭumubil, tekken, walakin voilà, necc iteɛjib lḥal, nhar trin teṭṭfem ddmam aqa-t amni tigi, amni, in ca Llah, manaya i netmenna a xuya Muḥemmed, netmenna in ca Llah a neqqim a nwaṣel, a nkafeḥ a nwaṣel, min ɣa dak-iniɣ. Tsemma ḥetta la fin, ḥetta waxxa nessen akis nemmet qaɛ x Arif-nneɣ. Mais zi nnuqṭa-ya ixeṣṣ ad ak-nsemmeḥ ci, a xuya Muḥemmed, ad ak-nsemmeḥ ci ɛemmas. Ɛemmas ad as-nsemmeḥ a tumat-inu. Waxxa qa din cwayt n lixtilaf jar-aneɣ, mayemmi lḥirak ruxa imɣa, imɣa u ɣa imenɛen. Ijjen ixeddem ssa di ljamiɛat, ijjen ixeddem di ssiyasa, ijjen di liɛlam, ijjen itegg tilifawat ɣer munaḍḍamat ḥuquq insaniya. Mkur ijjen mani itneḍḍam ixef-nnes, imɣa mani itaḥ imɣa. Sunna lixtilaf, walakin lḥirak ijmeɛ-ax marra. Ijmeɛ-ax marra. Ɣak ca n kalima axira a tumat? Lkalima-inu a xuya Muḥemmed, lkalima-inu mi ak-iniɣ ṣṣaraḥa, necc mi akum-iniɣ ijj n kalima, tsemma tmenniɣ s wur-inu, in ca Llah, tawmat irifiyen, inni umi ɣer lfikra-nni azzun ad aẓen lḥirak, inni umi ɣer lfikra bi annahu azzun lmaṣaliḥ zi lḥirak-a, inni umi ɣer ijj n fikra bi annahu, tsemma manaya ur iggul ci biṣaḥ, qqaɣ-asen ay aytma ḥennu, ay aytma ḥennu, necci merḥba bikum, waxxa kinni ɣakum lfikra-nni taḥeffant neɣ kinat, araḥ imdanen gget fus g fus, ad nḥeqqeq lhadaf-nneɣ fus g fus, lhadaf-nneɣ qa d ijjen, lmaṭalib-nneɣ qa d ijjen, inat-nneɣ qa d ijjen, neccin ixeṣṣ-aneɣ a nmun, ur nxeṣṣ g lleḥḍa-ya, ur neḥtaj ci kur ijj ma yeffeɣ ax ncemten. Ax ncemten ccmuyat-di, ɣas neqqan listixbarat, lmuxabarat, ɣas neqqan ɣezza, aqa din qa nfaqiten, aqa qa ngasen, aqa din qa ngasen, tfehmem, aqa din qa ngasen abrid g lwesṭ, aqa din qa txawnen ayawi, aqa din qa ḍḥaken x yawi, aqa din safuqu ticnwa. Ixeṣṣ kuc lmefɛul. Lmasira tiri melyuniya, amur gi Hulanda tiri melyuniya, deg tewqeɛ g centen melyuniya, dima tiri ḥaḍra, dima lɣaci taf iḥḍar. Dima taf bnadem aqa din ḥaḍer, ad isbeyyen ixef-ines bi annahu neccin ɛad aqa-neɣ da, ɛad idda lḥirak, ɛad idda lḥirak, ɛad g ddmam-ines iṭṭef mliḥ, kulci mliḥ. In ca Llah. Neccin mani tmenna s temɣarin d iḥenjan, dinna am ɣas g Arif, am ɣas g kulci. Neccin g Arif, ma ɣa neqder, mais zi neccin g Arif, maci neqder xaṭer tamdint tameẓyant, neffeɣ, lḥemdulillah, neṣḍa d ixef-nneɣ, acu uma ṭṭfen deg lḥebs, aytma ṭṭfen deg lḥebs. Neftaxer zak sen, lḥemdulillah. Ruxa qqan-ak, tsemma laman-nsen mi twaran tatin g Arif, laman-nsen msaken twaran deg ikenniw. Twaran deg ikenniw. Ruxa nhar tiri ikenniw, din bezzaf, am ya tsemma n artistes, din g Hulanda, din g Urupa, ticceɣ-asen taḥiyya ssanitin zi lminbar-a wanatin, qqaɣ-asen acku iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, i tisemmi ṣṣura i wayra-nsen. Min ɣa k-iniɣ, am uxet-nni ittsunɣen nniḍam dduli, ɣa iteg ay mejhud, ticceɣ-as taḥiyya ssanitin zi lminbar-a wanatin, walakin inni k-qqaɣ am twalit txewwanen, qqan-ak tin, qqan-ak tin, tmenniɣ-asen ad ten-ihdi Ṛebbi lɛalamin, in ca Llah qqaɣ-asen ad nedmen, ad ten-ineb ḍḍamir-nsen, ad ltaḥqen ag aytma-tsen, ad negg fus g fus, neccin qqaɣ-aneɣ d awar-nneɣ d ijjen, llehja-nneɣ d ijjen, d tmaziɣt, llehja-nneɣ d ddem-nneɣ, d ṛṛuḥ-nneɣ, d kulci, ad negg fus g fus, ad nmunet. Mani qqaɣ a xuya Muḥemmed. Ṛebbi lɛalamin, ayyuz i cek a tumat-inu, mudaxala mufida. Umatneɣ itra-ɣ-d zi Arif, itra-ɣ-d zi Arif, ay aytma, Sliman Smara, win iɣa ca n mudaxala ad ig waḥid. Win iɣa ca n mudaxala ad ig waḥid. Twariɣ din Irificcun, twariɣ din Imus Zzat. Mus S. Ticceɣ-awem 10 minutes ay aytma. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Mamec teǧǧit? الحمد لله، بارك الله فيك. I cek mamec teǧǧit? Mliḥ, wa ǧǧiɣ ca mliḥ aṭṭas. Wara, lḥemdulillah. Wa tzemmar ad tessemred ixef-nnec a tawmat? Illa, ɣari, mara tqebred aywa ad sbiniɣ ca aḥsen, ya. Ata fus gɛad ca a tawmat. Semḥ-ayi. Amci ma texsed, yanna ɣari mix wa ad sbiniɣ ca. Bas ssneɣ, walakin ca ɛezzuɣ bnadem ad isban ixef-nnes. Ima mi wala yessawal druk ad isbin ca. Qax mani ɣas ur ɣ-txak. Wldi traɣ zi Arif, teggeɣ-as. Waxxa cqi di Arif. Rackaɣ di Arif? Wa? Iwa siwer a tawmat. Mayemmi ṣḥab Urupa yad gaɛden dakidi, wa tesmanen bu ixef-nsen, tcettaten di lḥirak, txewwanen di lḥirak, qqaren-d rebɛa n leḥwayeǧ ɣir mes'uliya, wa ssinen min yeɛna, wa tzemmar tiwca ɣas taḥda ssinen ay min tennid amenni, s unni ggiɣ manawya neqḍaɣ ttexwin. La, la, cwa ur riɣ ca ad xewneɣ ḥedd. Ṣṣḥab Arif d timɣarin, ticceɣ-asen nehra ad ssemren ixef-nsen. Nec tɛiceɣ di Arif a uma, wa tzemmar ad tesbaneɣ, qa tessen min ittuqiɛen. Tfeḍḍel a tawmat-inu. Musamaḥa. Wallah isameḥ a uma-inu, neccin ṭṭfaɣ daymen fidyuwat-nwen. Ɛezzuɣ ad akdeɣ min d ac-d-inna umatneɣ ruxa-wen iɛdan. Amcaci-nneɣ itsemma, ɛla ḥasab iwdan n iǧǧan din i grupp-a, itsemma n imxawaḍen n iccaten di lḥirak, waha, amec d-inna uma-nni, ɛezzuɣ ad tkemmreɣ, itsemma, kni uqa qa cun xij ubrid ṣaḥiḥ, itsemma qa neẓra, walakin ad aytmatneɣ nniḍen ixṣa wa ntxewwin ca, qa ra-t-in qa-ten x ubrid ṣaḥiḥ, itsemma, ntmenna ad tmunem, ntmenna ad tgem, itsemma, amec-nni, wa thejmem ca x wayew, yaran tnin, itsemma ad ssedḥan wa hejmen ca x aytmatsen, kenniw kadalik wa thejmem ca x aytmatsen. Nẓar itsemma neqsent aṭas, xas zuc seqsiɣ ma lmeɛna, ẓareɣ itsemma lmasira-nni teggim tenqes aṭas, zgi minna teggim amezwaru. بالنسبة g Urupa. Fhemt ya Muḥemmed? Aqa din ttexwin-nni, mellen zay-s iwdan. Ṭawaḥen ɣer taddart. Qqaren-as manawya wa xas neffiɣ ca. Ḥma taf ad nhajem wayawya, wa neqqim wa nthajam ar mexzen. Manaw-nni mellen tiwdan, tesriɣ tmani ma a tawmat-inu. Walakin zeɛma qa inni meɛrufin, inni iǧǧan txewwanen, qa tessnem-ten marra itwem. Anini mayemmi zeɛma wa asen-triɣim ca mubacara di lxaṣ, itsemma tessiwrem kid-sen zeɛma mara tzemmam ma yemken. Inni itxewwanen qa meɛrufin, inni iteggen live, ccin ɣan, wa teɛdit-ten ɛac iwdan iteggen ssni s grupp-a tkemmer, itsemma meɛrufin inni iteggen live. Itsemma d inni itxewwanen, ma ḥedd nneɣni ya ccɛeb qa wa itxewwin ca, cci qa nteḍfa wa. A tawmat-inu, txewwanen di llayfat, txewwanen di ttedwinat, txewwanen di ttaɛliqat, fhemt? Txewwanen bidun dalil, wa ɣasen bu dalil, cek-as mačči dalil, acini nehra. Iwdan itsemma inni ɣa ihajmen lḥirak lmubarak lmuqaddas, nix rrumuz n lḥirak, nix d lmanhaj n lḥirak, wenni ɣa ihajmen manawya, ittasa-nec, as-d-ɛerq ljawab a tawmat-inu. La, qa wa nessiwel ca xak a Muḥemmed, qa cci ntwara kulci min, la, la. La, wa nessiwel ca xak. Wa cci nessawel x lɛam, itsemma inni tuɣa ɣaneɣ daysen laman qa fran d fran d fran, inni izid iffeɣ ttexwin. Ama itsemma cek ntwara n layfat zeg umezwaru, qa cek deg ijjen daɛa gayes temɣawat, igi ca rebɛa d yiwdan, qa ntwara d nessen kulci min ittuqiɛen. Qa c rebɛa d iran wa daysen aman aṭas ɣar umeggaru, zeɛma d imeqqranen. Mara xsan nsemmi ɣa nsemmi. Fhemt? Mara xsan nsemmi ɣa nsemmi. Wa tsemmi ḥedd, maɛlic, wa tsemmi ḥedd. Wa, ḥsen wa tsemmiɣ ca, wa innama qa xac ssawalen da di Arif. Tsemma ra ɣaneɣ ij laman daysen temɣan, nnas ussa mani ɣa awḍen. Ɣar umeggaru zaysen i d-ikka ttexwin mara tfehmet. Zaysen i d-ikka ttexwin. Zeɛma mara tesran itsemma inni, ssedḥan cwayt x lɛaraḍ-nsen. Qqaren-as amek d-iffeɣ wayenni ca manaya. Qa iggasen-d ijjen live zgi Lḥusima. Nhar umi ra yetgar yaḍ wac irqat uḥenǧi-nni, ḥram-nni zit msaman. Inna-s min ɣa tini i aytmatneɣ n itxewwan di barra. Inna-s i aytma qa wa mačči di ṣṣaliḥ n Arif. Ṭak ti ttexwin, qa cci ɣaneɣ ij lqaḍiya, wa ɣaneɣ ca tnayen. Qa wa ɣaneɣ bu rkras a nazzu ɣas neqqim. Wa ɣaneɣ bu nazzu a neg zzaɛim. Qa zzaɛim qa t-ɣaneɣ. Zzaɛim qa ddin. Hin luxayna, itsemma txewwanen, walakin twariɣ d ijjen ḍafiq deg Urupa, mara gi Hulanda. Ḍewḍem ɣar berlaman, Yeɛni tgam ijj lmejhud d ameqqran di Fransa kadalik, di Spanya kadalik, di Belgique kadalik, walakin aytmatneɣ g Liman ɛemmars wa neẓri ggan ca n lmulaqa, ama g ibarlamaniyen, niɣ itsemma rebda ttasen-d waha, walayenni, ac t-id-iniɣ a wara, itsemma dayman walayenni tekkat sin ssem aṭas. Itsemma ixeṣṣ ad fekkaren cwayt, mara ttesran, yini imeqqranen, ixeṣṣ ad ttesran ad fekkaren cwayt. Mara gin ca n nnhar, min teggen ṣḥab Hulanda, niɣ min ggin ṣḥab Fransa, niɣ min ggin ṣḥab Spanya, hataf asen-nṣennet, walayenni wa ǧǧin tin lhujum waha, lhujum waha. Ixeṣṣ ad gren min gin aytmatsen, qa ntwara di Hulanda mani wwḍen. Qa Hulanda tenna ɛin barlamani qa nitni ṭṭar Lmeɣrib. U d ibarlamaniyen u d lwazir lawwal lxarijiya qaɛ ssufɣen-t-id ara yessiwer qaɛ, yeɛni xzar mani tewweḍ lmejhud-nwen. Qa ntḥeyya kenniw, qa twat lxedmet. Di Fransa kadalik, dinni gin tizemmar. Di Spanya kadalik gin tizemmar. Di Belgique, walayenni Aliman wa igi ca. Ṣḥab, nessawar x Uliman itsemma x aytmatneɣ. Mara ttsedḥan, ḥsen wa teggen, wa hejjmen ḥedd, ad ɛeqben ar aytmatsen ad munen. Mara zemman, mara wa zemman ca si ɣana mya ad qqimen weḥḥadsen wa. Wa ifarq ixef-nnes zi ljamaɛa illa cciṭan. Cciṭan, nɛala wallah. إنما يأكل الذئب من الشاة القاسية. Tenni weḥd-s i itett uccen. Wa, ɣar-k lḥeqq. Itbeddan weḥd-s, tenni i itett uccen. Mara munen, wa zemma ɣas d-iqareb uccen. Uccen-nneɣ d lmexzen. D wen i ɣa rekzen. Din i ɣa rekzen. Xa mri akk cci lhujum ad ten-iteggen x waya, waya, gin tin x lmexzen, wi d Ṛebbi iri iḍewweḍ cwayt, iri xedmen cwayt ktar. In ca Allah, netmenna zzaysen ad xedmen ḥetta nitni, ad ssiwḍen tabat-nsen ɣer lbarlamaniyin. Barlamaniyin ad yissin itsemma lmilf-nneɣ, ad t-ssarsen amenni di lbarlaman urupi, aqa din di lbarlaman urupi Kati Piri d timeddukal-nnes. Uca xas nɛanin ṣḥab Aliman dini. Mana wenni netmenna a tawmat-inu. Učči hu llayfat-nni nfaq ccɣel itsemma 2 saɛatin, 3 saɛatin, ad tawid ca n afkar, wa ččint waqiɛi, wa ččint teṭbiqi. Neccin narezzu التطبيق، العمل الواقعي. Nec wa fhimeɣ ca ijj n lḥajet a Muḥemmed, mara tcarḥeḍ, luxa iwdan-nni i d-hajamen. Itsemma nečč necnin wac din ḥedd zdeffar-sen, i ten-d-ideffɛen. Ini xdaɣ nnan-d waha ag aytmatsen, itsemma tnayen tmesrayin waha, wa ssineɣ. Tenni wallahu aɛlam a tawmat-inu, wallahu aɛlam. Qad mani i ntwara, meɛnaha ur dinni bu ca n aqc, tin wa ẓrin ca min itewqiɛen dani di Arif. Ixeṣṣ ad ixza ijj n nnhar wa min itewqiɛen di Arif. Ɣas bu lexbar, bi anna qa 4000 yiwdan ɣa zgi ɛamen iɛdan lɛam wanitan, zgi Arif xwan da qa-ten di Urupa. 4000. Yinayen d-iḍɛan, yin immuten qa raḥen. Ama yin iǧǧan di leḥbusat. Ɛemmars ruxa aṭas zimani wa s-ǧǧiɣ ca, ɣa mu ḍelqen 188 yiwdan. Iẓɣer-asen qa yenni uhtu ad-nni. Qa ira dinni 1400. Ira dinni di leḥbusat. Wa kkes zzaysen 188, wa xza acḥal iqqimen dinni ɛad. Acḥal iqqimen di leḥbusat. Ama yin iǧǧan luxa hajaren-ten ɣer lmudun nneḍni, amacnaw Ṭanja, Tiṭwan, ɣer Fas, ɛawren zi Arif, aqan metbuɛin, ɛawren zi Arif. Txayel cekka kidi, mermi teẓrid cekk tiḥramin n Arif ḥargen-d-id, ruḥ ḥargen-d-id. Wa tessinen ca aytmatneɣ di Urupa waqila. Necc nessen iryazen wa yetḥaragen, walakin ruxa min ttɛicen lwaylat-nni, wa lḥugra-nni, wi tsemma lmaɛica, wa zemma din tɛicen. Wa zemma tɛicen, ad tqemmas lḥayat. Neccin di lḥirak a tawmat-inu, nṭeffex yina, x ipubriten-a, x tiwessura-nni, x lmuɛewwiqin-nni, x ccabab-nni, wa ɣa yečč bu sbiṭariyat d xedmet, ca n upubri wa ɣas min ɣa yecc, ca n tawessart wa ɣas wi xas ɣa ixedmen, x mana wenni ṭṭfeɣ necc aniṭen-ak. Cwa ṭṭfeɣ bu ca n ijjen ad zemma ad yawi ixef-nnes. Wah, ɣar-k lḥeqq. Qa mara yenna yeffɣen di Arif qa mim Naṣir wac ira iɛezzu ixef-nnes niɣ d aḥemji, qa teẓrid, ira ǧǧan mliḥ. Beṣṣeḥ ffɣen x aytmatsen itwaran ḍḍulm-nni yeǧǧan. Qa di tsaɛat a rux, di tsaɛat ami kik d-ssawara. Din rebɛa n teḥramin xetsent ad ɛawrent, itsemma tiḥramin, d rɛar ɣa irifiyen, d rɛar itsemma taḥenjiɛt ad tɛawr di rebḥa, ad taḥ ɣar ɣabet. Txayel kidi Muḥemmed, mi ɣa temmaz di Spanya ur t-tɣa irqan. Wacu n tɣa yeksin ad as-igger xir, muhim, ur s-tefhim, manaya qa fehmi-ten-id. لا حول ولا قوة إلا بالله. Tsemma d rɛar ɣa irifiyen, ad twaran s uytmatsen di rebḥa, imken ad ten-teksin ag ibarkanen, Yemken ad ten-d-ksin weḥḥadsen, yemken ad mmten qaɛ wa ttiwḍen. Am Ḥayat. Am Ḥayat, wah. Qa Ḥayat, 4 melyun i zi d-tusa, qa wa ǧi ca baṭel. Ac d-ɛniɣ mara wa, ad nini kis, wa ssawrent Ḥayat, wa mani yeǧǧa uma-tneɣ n kis itwawten s uqerṭas. Qa wenni uma-s n Ɛimad Lɛettabi, tsemma qaɛ nefs lɛamaliya. Leḥbib Ṣebbar. Wa, qa nefs lɛamaliya. Wenni qqaren-ac itsemma lɛaila-nnes, aqa-t dini itsemma iteṭṭes dini ɣa barra i sbiṭar, txečč-asen tinɛacin n lɣecwa, arezzun ad t-ẓan, uca maɛa dalika teggen-asen memnuɛ, qemɛen-ten dini a tumat-inu. Qemɛen-ten din aṭas, din ijjen zi familya-nnes, tuɣa yesɣuyyi, wamec teqqar, cek iqqar-as kada kada, wyan ṭṭfen-t, nnan-as araḥ, itqac tessawar da, dac nemreɛ d wayeḍ ara netta. Ijjen wawar d ameggaru a tumat-inu, i aytmatneɣ da di Urupa, zi Arif. Netmenna zi aytmatneɣ n iǧǧan g Urupa, zziwen kulci, yeɛni zzayk uxadu-ya ḥetta ar mani ma, ad tbeddem ag aytmatwen, mamec i la tbeddim x umezwaru, tessefraḥem-aneɣ tuɣa teffɣem tmunem, xmi tɛanam xci, itsemma ira rexden-nni, waxxa da di Arrif, rmexzen tuɣa itnezza xmi itwara irifiyen munen d amenni, ṣṣawt d yejj, iqqar-as ad awḍen ca lḥajet, ira yessenqas cwayt, walakin xmi itwara ɣamya temfarraqem, ifarreḥ, aytmatwen da tefciren qqaren-ac aqc laman-nneɣ iruḥ, mi gira netmenna ad yiri daysen lxir, ad aɣ-nɛawnen, qa iruḥ. Ruɣ ad tmenniɣ zaywen ad tmunem, aqc min qawa ṭṭak mi txwin ad tmunem. Tnayen tmesrayin wa ǧi ktar. Ṣafi, nticc-ak lweɛd a tumat-inu. Nticc-awem lweɛd, lweɛd. Neccin nmun, nmun, ṭṭak i txwin, ad nwajeh ssilaḥ-nneɣ ɣa nniḍam rmexzani, ɣa ddiktaturi. Qa d man awen-nixtasem. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, d mani neččuc waha, wa ǧi ktar. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ayyuz i cek a tumat-inu. بارك الله فيك أومين. Wa qḍeɛ sini mara twari qwassen xca qḍeɛ. Ac sawi xenni. Wenni ɣa tcic lmudaxala ad ig waḥid. Teslim-as i umatneɣ. Tlayen aytmatneɣ raɣin zi Arif. Ticcin-ax rrisala. Ijjen iqqar-ax fus g fus, ad nmunet, ad ntak ti texwin, rrisala qa kif kif. Inna-nex neccin neffeɣ-d x sbiṭariyat d xedmet, lmilef lmaṭlabi. Zi Arif. Zi Arif. Mara nteffeɣ neccin x Arif-nneɣ. Neccin inna-c lhadaf-nneɣ d ijjen. Ad nessufeɣ aytmatneɣ, ad nḥeqqeq min arezzu. Wa umatneɣ d ameggaru teslim-as, inna-nex fus g fus munet, ad ntak i texwinat, ad ntak i kulci. Muḥemmed Murinu. Muḥemmed Murinu. Muḥemmed Murinu, traɣi ɣajd. Muḥemmed, traɣi ɣajd a tumat-inu. Walu. Wayda nneɣni Aurelio Martinez. Aurelio Martinez. Aurelio Martinez, traɣi ɣajd. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله، brother-inu. Mamec tcid? Uxaḍ. الحمد لله. الحمد لله، cek mliḥ? الحمد لله. Wa Ṛebbi nsiwel s tawlanct a xuya, bac aṭas n ccabab ad fehmen. تفضل a tumat-inu. Fehmed-ay? Ja, s tawlanct. Ik was de vorige keer op jouw live en hebben we een paar dingen besproken met jou. Dat het vooral goed ging en dergelijke. Dat wil ik, voordat ik begin, nog een keer benadrukken, dat het gewoon goed gaat. En dat we goed bezig zijn. De sit-in was een succes. Ik was er zelf niet bij, maar ik heb het kunnen zien. Het was een succes, dus daar moeten we zeker over praten. Verder, wat mij heel erg opvalt, broeder, is dat een lang deel van de livesessie vooral gaat over wat die doet, wat de andere doet, et cetera, et cetera. En dat is tijdverspilling. Ik zie dat het heel erg een tijdverspilling is. Waarom? Het is heel erg langdradig. Wij zijn heel erg emotioneel en we denken niet zakelijk. Wij Riffijnen kunnen heel goed langdradig emoties tonen en wat erg allemaal, hè. Oh, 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 oh. Maar wat maakt het nou uit? Als de een een demonstratie wil houden in Nederland, dan doet hij dat. Als eentje het wil doen in Duitsland of in Frankrijk, dan doet hij dat. Wat jij vorige keer ook zei, wat mij heel erg opviel en waar ik over nagedacht heb: het is een onafhankelijk iets. Dat wil zeggen dat er niemand op een troon zit. Dat wil zeggen dat je bij niemand hoeft te verantwoorden. Dat je een briefje moet inleveren om te kunnen zeggen: nou, we gaan nu een demonstratie doen. En we gaan een aanvraag indienen bij u, koning. Mag het doorgaan of niet? Zo werkt dat dus niet. Dus waarom zouden we ons gaan druk maken over wat de andere doet? En waarom zo lang ook? De livesessie duurt, ik weet niet hoe lang. En we zijn heel erg lang bezig met emoties tonen. Het is vrouwelijk. Ik vind, zelfs vrouwen doen niet zo erg als hoe wij het doen. En ik vind dat we zakelijker moeten zijn op dit vlak. Broeder, mag ik jou even kort vertalen wat jij zegt voor onze Irifiyen? Tuurlijk. Lmuhim, umatneɣ issawal s thulandect, ɣas lluɣa tahulandect, tsemma perfecto, iɛedder-as ad issiwer. Inna-neɣ layfat-nneɣ, qa tesseqniḍen, nessawar x leḥwayej, nessawar x win min iga win, min iga win, inna-c manaw-nni wa x-issufuɣ ca. Inna-c plus neccin nessawar s emoties, lɛawaṭif. Nessawar s lɛaṭifa, wa nessawar bu s lɛeqliya, inna-c neccin xas a nessiwer s lɛeqliya, učči bu s lɛaṭifa. Neccin Irifiyen meɛlum s manaw-nni, uqa-neɣ din i njebbed, tsemma taɣennant-nni. Ɣas lḥeqq. Plus, inna-neɣ danita di lḥirak Uṛuppa, wa da bu ca n mu'assasa tsegwa lḥirak. Win ixs ad iggen ca n masira, matalan deg Uliman, ad t-yeg. Win ixs ad iggen ca n masira di Hulanda, ad t-yeg. Wa da bu ca n ijjen ad nɛemmar lecwaɣeḍ, narezzu axi kuc rruxsa, ḥma taf ax-yini qa lla cek maɛlic ad tged lmasira, win memnuɛ ad igg lmasira. Zi ssenni, broeder-inu, je had het over emoties, ga maar verder, broeder. Barakallahu fik. Wa fik, wa fik. Ja, kijk, nogmaals, het is op pure emotie. En ik vind dat wij hierin wat zakelijker moeten gaan worden. Wat bedoel ik hiermee te zeggen, broeder? Ik merk ook aan jou dat je op een gegeven moment ook gewoon het zat wordt. Laat staan anderen die er buiten staan en die daadwerkelijk ook kilometers maken voor een demonstratie. Die zich klaarmaken elke dag, iedere ochtend en bezig zijn met heel wat zaken. Je wordt gewoon moe. Dat komt omdat wij te langdradig zijn, nogmaals. Wij moeten ook rekening houden met de menigte. En ik vind dat wij dan eigenlijk een soort ijzeren schild moeten tonen. Vooral jullie die live gaan, daar niet te veel over te hebben. Puur je eigen punten, haal die punten aan, klaar. Komen mensen live en die willen praten over anderen of die willen gaan zeggen: nou, wat erg allemaal. Stop. Ga gewoon verder met je punten. Word daar wat zakelijker in. En anders is er geen rode draad. Snap je? Anders is er geen rode draad. En verder had ik nog een aantal andere ideeën wat je kunt doen op... Ik had namelijk nog een idee, wat dus staat los van het feit waar wij over praten. Mag ik even deze korte vertaling doen? Dan geef ik jou die tijd. Wa. Wa. Umatneɣ inna-neɣ ɛawed, inna-neɣ bnadem itmella ammu, inna ira ccek mara mara itsemma nec tmelliɣ, itsemma tiggeɣ, winat, ɣas lḥeqq. Yinni teslayfin amenni, ɣas lmes'uliya tujah ljamahir cceɛbiya, iwdan amenni ɣasen itṣennaten, xs ad isin lmes'uliya-nsen, xs ad ssiwren x nnuqaṭ-nni i ɣasen, wa ssawren bu x ca n ijjen nneɣni, inna-c ijj ad issiwer netta, mara ɣas ca n tahajjumat niɣ ca n lḥajet, neccin ad neṭṭef, itsemma deg ubrid-nneɣ, ad nessiwer x nnuqaṭ-nneɣ. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, jij was gebleven bij jouw ideeën. Amin, wa iyyak. Ja, klopt. Ik had een idee, het staat echt los van de demonstraties en dergelijke. Ik wilde gewoon een punt aanhalen, omdat ik er vorige keer over nagedacht heb. Voor mij, voor de vrouwen, aangezien de Riffijnse vrouw een belangrijk onderdeel is in onze cultuur. De Riffijnse vrouw staat bovenaan, is ook minder emotioneel en vaak wat zakelijker. Is leidinggevend. Dus ik zat te denken, onze vrouwen mogen een grotere rol spelen. Ik heb hier een idee in. Waarom gaan de vrouwen bijvoorbeeld niet naar basisscholen waarbij hun kinderen, hun kinderen hebben meestal, die zitten daar op die basisscholen. Waarom stellen zij niet voor, aan de leraar voor of aan de directeur voor om bijvoorbeeld een keer een Riffijnse dag te houden of een Riffijnse middag, of in ieder geval een spreekbeurt van de ouderen zelf? Voor degenen die dus goed Nederlands spreken, meestal de tweede of derde generatie, om dus te gaan praten over de Rif, vertellen wat het is, de geschiedenis, et cetera, et cetera. En om dat dan door te geven, niet alleen aan de Riffijnse kinderen, maar ook aan de Nederlanders zelf. Sterker nog, het gaat zeker groot uitgepakt worden, want op een gegeven moment zal de school ook interesse hebben in zoiets, aangezien parlementsleden in Nederland dit al geweldig vinden, laat staan pedagogische leraren en leraressen. Die hebben vaak inlevingsvermogen, wat je ook vaak aanhaalt. Jij weet het zelf ook, jij bent maatschappelijk werker, wat ik heb gehoord van jouzelf. Dus dit is een absoluut goed idee om dit zeker te gaan doen op scholen, om ons verhaal niet enkel te doen bij ons Riffijnen zelf, maar ook gewoon bij Europeanen, sorry, Europezen. Of hoe zeg je dat? Europeanen, sorry, ja, ik ben in de war. Maar, ik bedoel, dat lijkt mij een heel goed idee. Nou mag je het vertalen, als je wil. Da ka inu xa ntufuɣ, bruder-inu, afstudeerproject, onderzoek, ja, scripties, ja, artikelen, ja. Ja, maar weet je wat het is? Ook op universiteiten en dat soort dingen. Maar ik zal het vertalen, broeder, want ik heb het hier vorige keer ook over gehad. Ja. Inna-nex umatnex, inna-nex, tamɣart tarifect, nettat i yeččan lɛumda n Irifiyen. Nettat txeddem s leɛqel. Učči bu isemma s lɛawaṭif. Inna-nex timɣarin xs ad isint ijjen nṣib temɣar n lḥirak. Matalan, ikca-d ijjen idée, inna-nex bi anna timɣarin-nni sseqqḍent iḥenjan-nsent ɣer basisschool, danita mani qqaren iḥenjan imeẓyanen, ad ggen ijjen nhar, ad neḍmen, ad ssiwren x min itewqɛen di Arif, ka lwalidin n iḥenjan-nni. Plus iḥenjan-nni, kan nitni ad ggen ca n spreekbeurt, ca n wawar, x min itewqɛen amenni di lḥirak lmubarak lmuqaddas. Api nuxbat tezzax, bruder-inu? لا، وين انت، ik hou het hierbij, weet je, want ik ga niet te veel opnoemen, zodat jij ook het gaat onthouden, want je krijgt wel heel wat te horen. Nee, ik heb alles op, ik schrijf alles op, broer-inu. Oké, ja, prima. Goede punten die ik kan gebruiken voor mijn feedback, die heb ik ook nodig, fehmet? Die schrijf ik allemaal op. En ik hang ze gewoon voor mij, dat ik steeds naar kijk. Netjes, man, netjes. Het enige wat ik ook nog wil zeggen is dat er heel wat, kijk, als je bijvoorbeeld kijkt in Nederland, als zij bepaalde demonstraties houden of je ziet bepaalde evenementen, wat zij vaak doen, is dat er heel wat kraampjes zijn voor vooral jeugd en dergelijke, zodat je ook de jeugd vermaakt. En dat er zeg maar meer op een demonstratie moet zijn dan enkel eigenlijk een gezamenlijke demonstratie waarbij heel wat mensen gaan lopen en leuzen uitspreken. Het moet gezellig zijn, het moet leuk zijn. Dus ik prefereer ook dat er kraampjes zijn waarbij dus kinderen bijvoorbeeld, je kan sminken, je kan bijvoorbeeld Riffijns gerecht maken, je kan koekjes bakken. In ieder geval, het moet een leuke, gezellig evenement worden in plaats enkel alleen gaan lopen en leuzen roepen. Want dat zorgt voor sfeer en zorgt voor broeder- en zusterschap. Dat wilde ik nog aan toevoegen. En verder, dan kun je het straks even vertalen, wil ik zeggen dat jij goed bezig bent. Blijf zo doorgaan. Laat je niet ophitsen of gek maken door anderen. Hou je vooral bezig met jezelf. Dan bezig zijn met live sessies waarbij er dus wordt gescholden en zo. Ik bedoel, dat moet jou gewoon niets doen, man. Ik bedoel, dat doet mij ook niks. Ik bedoel, boeien. Gewoon doorgaan met wat jij doet, man, broer. Maar één punt, hè, broeder-inu. Voor kinderen gebeurt heel vaak schminken, tekeningen, club. Oh, oké. Opblazen, ballonnen. Dus dat wordt altijd geregeld, hè, broer, voor kinderen. Die zijn het belangrijkste. Maar en dat idee moet blijven leven. Voor kinderen moet er altijd... Vind ik ook. Barakallahu fik, broer-inu, ayyuz i cek, wa fik. Sidi Rabbi l'alamin. آمين وإياك. السلام عليكم. Ad ssidfex ijjen ameggaru, ad Rebbi, ay aytma. Win ɣa ca n wawar ad ig waḥid. Dus inna-nex umatnex, mara ntegg ca n lmasira, xs ad tiri dinni ca ḥaja i iḥenjan imeẓyanen. Iḥenjan imeẓyanen, ḥma ad ban taɛen ad ggen bat tfus. Bert Vos, traɣiɣ-ac-d. Traɣiɣ-ac-d a tawmat. D ssmana-nni i d-inna umatneɣ. Iḥenjiren imeẓyanen, yaw tsuččet tfawmat ccnubi, ma d asun-xzunt i ciqqa. Walakin maɛlic, ficta. La teggent, ggint inhar-nni di Beljik, ggint dinni speelballon, negg-it neccin da di dabbi di Utrecht, ggint schminke, winat. Azul tawmat-inu. Azul a tawmat-inu. Mamec i teǧǧi, mliḥ cway? Lḥemdulillah, cek mliḥ? Ya, lḥemdulillah, xir fi kul xir. Tawmat-inu, wa tzemmar ad tessemred ixef-nnec? Ik heb je vorige keer gezegd, hè, broer. Kun je een uitzondering maken? Nna qa ggiɣ-ac-t vorige keer uitzondering. Twara la, semḥ-ayi a tawmat, ac sahwi. Musamaḥa. Tessned da illa mu ta tessemred ixef-nnec. Inhar-nni tsemḥeɣ-ac, twara la. Rificun. Rificun, traɣiɣ-ac-d. La necɣa nican a tawmat-inu. Nekk bani nrif abrid, wa sxariq a tawmat-inu. Inhar-nni tuɣac da di ddin-ax, mi teqqar. Teḥḍa firna di ddin-ax. Traɣiɣ-ac-d a Rificun. Dat kan je niet maken, jawel, a Jamal, dat kan ik wel maken, wa d live-inu nix lla, wi d as-itḥekkamen? Ma d cek nix d nec? D nec tux. Mara d-gɛan da iwdan, wa smalen bu ixef-nsen, wa ssinex min yeɛna. Ɣas isem mustaɛara. Ma d amexzani, ma d arifi, ma d aɣabi, ma d qurayci, ma d hubal. Nec ɛezzux ad ssnex wi yessawal x afrind-inu. Cek mara ɣak ca n live a Jamal-nnex, tqebled x manaw-nni, nec lla, zeg umi ggiɣ manaw-ya, wa yuqɛen d bu texwinat. Ma imi ččan da iwdan, učči bu d ayaz ad ismer ixef-nnes, ad issiwer min ɣas g wur-nnes, isnuffa ixef-nnes. S unni teggex manaw-ya. Itqɛed da bnadem iqqar-ac qa lla, Buctawi d mexzani. Ɣak ca n ddalil, ac iqqar lla. Ɛezzi Ḥmed itawi-as-d muɣalaṭat i mmi-s di leḥbes. Ɣak ca n ddalil, iqqar-ac lla. Ɛad as-kcex wa di lbaramij-inu wa d-ismar ixef-nnes. Smed beɛd ixef-nnec, uca tennit-id, mara tzeɛmed. Mara cek d aryaz. Ma ɣa Zefzafi umi čča itegg live, 50000 n ɛesker idewwas, itnuffa ixef-nnes. Aytmatnex di Lḥusima snuffan ixef-nnes. Ixef-nsen. Am tasrit. Waxtar zdat leɛqel a ṣaḥbi. Rificun, qa traɣiɣ-ac wa tkessid a ṣaḥbi. La, la, nec manaw-nni, على نهج أجدادنا. على نهج أجدادنا. Iksin leṣnaḥ mmuten. Cek wa tzemmar ad tessemred ixef-nnec di Facebook. Cek wa tzemmar ad tessemred ixef-nnec di Facebook, wa ɣak bu lḥeqq di nniḍal. على نهج أجدادنا عبد الكريم الخطابي nqeɛɛed. Mmuten s uqaṭas, s jjuɛ, s winat. Netta ixef-nnes wa izemmar ad ismer ixef-nnes. Taki uqaṭas, taki yeɛmud, taki leḥbes, taki tebɛed, taki tehdidat. Rificun, qa traɣiɣ-ac-d, wa ɣak din ca. La, nec manaw-nni ɣari, xs ad tessiwred, smed ixef-nnec, nec ɛezzux ad ssnex wi k-ssawrex. Nec ɛezzux ad ssnex mamec da yettwarid, ɛezzux ac twariɣ cek. Nec wa ssawrex bu ig lḥiḍ, nix ca n bnadem mejhul. La, la. Tugad ad tessemred ixef-nnec, iḥtiramati, walakin wa zgɛadex ca. Wa zgɛadex ca, kidi g live-nnec, kidi ṣṣefḥa-nnec, la cek ɣak ṣṣefḥa-nnec, walakin ḥma tafat tasedda ad txewwanem ɛibad Allah, ad tektem di ɛibad Allah, ad tcettetem di lḥirak, ad tnuffam wa nessin min teɛnim. Nɛati ucca mara xsam kcen ttewḍiḥ, Din ma yeddan ɣa d-nas zeɛma ḥetta wa nessin min teɛnim. Pak ya wlidi! Ma Duduc d aɣyul niɣ d asnus? Racid Imḥawren. Tusid s ṣṣefḥa-nneɣ niɣ? Ha hiya nayt-nnek. Azul a tawmat, السلام عليكم. Azul, azul, mliḥ can? الحمد لله، بارك الله فيك. Kif Racid, ha? Wa ssneɣ a tawmat-inu, ssneɣ. Ijini udabi umi tafeɣ s réfugié dugget da yij. الله أعلم. Ṣaḥḥit. يمكن. Ṣaḥḥit, lmejhudat-inek. Nec zud ak-iniɣ ij wawar wa, mbeɛd ad awiɣ gi wa kmir dqiqa. Lmudaxala-nni tgid qibal lberlaman lhulandi iḍennaṭ. F iḍennaṭ. Samḥi, ityaḍen. Tira lintibah aṭas. Maɣa? Laḥeqqac tgid s teglizit, taglizit tefham-tt iwdan aṭas berra uxilli n Hulanda. Yemken ḍenniɣ mara teṭṭfed live-at-inek n tegged, mara tegged ijjen live gi 10, ijjen gi 10 ɛla laqel, tegged s teglizit. Yemken ad tṭewwaḍ tamesrit, ẓriɣ ɣak tiqniyat, ad tṭewwaḍ ad testaḍafed iwdan s teglizit. Yemken ad tiri d ijjen tebwajut muhimma i lḥirak. D ta d lfikra i rezzuɣ ad k-tt-ssiwḍeɣ, u marra uxra qqareɣ-ak ṣaḥḥit waṭas. بارك الله فيك. Lfikra mezyana a tawmat-inu. Fikra d tasebḥant, tagranzact, لغة internationale. Ḥetta di lqamar fehmen-as. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, yalla, daymen. Nneɣni ad tinid a tawmat-inu? Mara neṭqeɣ, ur zemmaɣ ad beddeɣ deg wawal, mi zidin aṭas min ɣa yetwannan, wala tani, ḥsen ur ssiwireɣ ci. Ṣafi. Ac yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Slama, slama, Ibrahim. Lmudaxala-nnec. Safira-nneɣ, cem tameggarut da. Aḥaḍ ṭṭseɣ. Aḥaḍ ṭṭseɣ ana yeṭṭsen-ak. Ixra-yi bu xebbaz-nni, niɣ mewja seqqan. Bu qennuc. Safira. Waɛd ad nezgeɛ di tamɣart a ṣaḥbi. Azul, Duduc, nferreq-ac Duduc, ruḥ nferreq-ac Duduc, maɛlic? Lliɣ Ibrahim. Maɛlic a wečma-inu, maɛlic. Mliḥ ca? Lḥemdulillah a wečma. Icem mliḥ? Mliḥ, lḥemdulillah. Lmuhim, taḥiyati qaɛ i yeddan Ɣezza. Teɛjib day qaɛ iwdan i t-id-itafen, ticdas-n awar-nsen. Ajin xinat, nican wa Ibrahim, neɣ ǧinat ruxay d-udfex, ḥaḍer di lax lmewḍuɛ-nni, ssawar deg uḥenjan-nni, ssawar deg idas x iḥenjan. Fehmed, ixs ra nini ina-sen umi qqaren lḥirak, ssen tamɣa-nsen, ssen ttaqafa-nsen, ssen lhawiya-nsen, ssen lluɣa-nsen, ssen, ruxa, ɣa ijj temɣart wa i ixsen, manayni ad tgedr qqar-asent-id, rux ssawal ɣak s tmaziɣt, inat, nɛemden, ḥma imi lfikra ad taweḍ ɣa aṭas n trifiyin, mani ma. Amni ḥsen. Ya. Lmuhim, njiɣ ɣak d-issawaren, zeg mi d-ibda lḥirak nḍuɣ deg-s. Fehmed, walakin ssneɣ illa tma d ijjen lfurṣa, iḥenjan imeẓyanen, ḥma qanini nican wa, aṭas n yiwdan zi jjir-nneɣ, yini wa yeqqaren bu lkutub, lmuhim, waja wissin, tfehmed? Ɛamid yis lḥirak, aṭas n leḥwayeǧ fehmen daysen. Uxa d taydi xin ɣati wissin ɛad. Tak ina t-id xin ɣati, xin iḥenjan ikkuḥen imeẓyan fir xin ɣati. Walakin mara xsen ntsɣad, op een kindervriendelijke manier. Wat ik altijd gedaan heb, bijvoorbeeld, daxmi ja teggen ccenṭen yani di Lḥusima, ja qqazen ɛan deg ccenṭen. Teggen-ay tilifuni, yani ccenṭen-nni teggen timcesqan, qqazen ayda mamiṭa, lmuhim, ma yeǧǧi mamiṭa, kulci ɣas naẓid, maɛlic, tfehmed? Walakin yebṭa ɣak s lbay, nhar i dɣa inat i dɣa ɛelmen ad ggen ccenṭen. Anini di Lḥusima nix mani, asen-ggeɣ tilifun, Teggen tilifun nitni i waya uya, qqaren imc-as qqaren ḥedd inat, ctiya, smunix-ten di taddart, 10 iḥenjan. Qa twarin nitni iḥenjan teggen-ten, imc-as qqaren s lefraḥ, s ḍḍeḥk, s yinat. Uca ntegg-it akid-sen. Di tminut-nni xmi ɣa bdan, ntegg-it akid-sen. Tayanit, tsemma, ad asen-nesɣar, neccin iḥenjan-nneɣ wa ssinen bu tmaziɣt aṭas. Walakin ttarix, niɣ, lmuhim, min yeɛna Mulay Muḥend, niɣ min yeɛna Raṣel Safi, niɣ d lḥirak, niɣ min yeɛjeb lḥirak, niɣ d lmaṭalib-nnes, niɣ, lmuhim, kulci, tsemma, ad asen-tessecned. Ijj n bnadem wa ixsen, ijj n temɣart niɣ ijj n waryaz, tsemma, i ɣa iggen manay-nni. Ad ijmeɛ qaɛ iḥenjan i ɣas, tsemma, nesjemɛ tarwa n Učmay, uma, lmuhim iḥenjan qaɛ yis, waxxa imc-as qqaren d 10-nsen, mara xsen akid-sen t-id-ssidfen, qqareɣ-asen maɛlic, raḥen-d. 2 tsaɛatin. Tayani teggen, yinat, tpanta. Lfikra-ya d lemliḥ. Mara ɣa mcan wawal di lmewḍuɛ, x lweqfa-nni n Fiḍennaḍ, umi nuzzla nix Muḥemmed Awjar, wazir lɛadl, nix x lmasira n 28/10, wafat Muḥsin Fikri. Azuxx ad kemmreɣ, ad kemmreɣ lfikra-inu, uca ad nessiwer, semḥ-ayi, ssneɣ illa ddewwareɣ cwiṭ, imc-as qqaren, g wawar, walakin xas ṭṭemqeɣ qemninteg. Ya. خذ راحتك. Ya, xseɣ ad asen-iniɣ i yiwdan waǧi, ayen ad awin iḥenjan-nsen, ɣa yinat ɣa lweqfa, nix lmasira, nix ɣa berra. Fiɛlan, manay-nni d taṣebḥant, walakin sɣasen dran i bandu-nsen, yinat imc-as qqaren, yinat n lǧumhuriya n Arif, sɣer-asen yinat, lmuhim, sɣer-asen ttaqafa-nneɣ s tmaziɣt. Secn-asen ttarix, secn-asen imc-as qqaren s hulandit, imc-as qqaren, drus n tmaziɣt i ssawaren. Tfehmed? Ɣa manaya ad teg dra di taddart, ta d lfikra i azuxx ad ssiwḍeɣ. Manaya ad teg dra di taddart, ra ma tini imc-as qqaren taḥt ɣa berra, i ɣas nɛad iḥenjan-nnem. Tamɣart ad teg ira tarwa-nnes ra taddart, mara imc-as qqaren tayanit din ca n tarzu ad tarni iḥenjan ktar. Tin tayanit imc-as qqaren onderwerp-nni, imc-as qqaren spreekbeurt, ad taḥt ɣas kwila tessiwred yinat x lḥirak tayanit. Aqd iḥenjan yinat imc-as qqaren arzun onderwerp, ad ggen spreekbeurt, ad asen-tekced lfikra-nni, ad asen-tɛawned, lmuhim, manaya azuxx ad ssiwḍeɣ. Zi manaya i qqaren iḥenjan. Zi manaya i qqaren iḥenjan. Ijj n bnadem wa isṭar. Tsemma ad nessidef manaw-nni di tterbiya, ad nessidef manaw-nni di tterbiya automatique. Ya, aywa, u bekken fin lkem-nni. Ha bandira n imc-as qqaren Imaziɣen, ha bandira n Mulay Muḥend. Nec qqaren ay ɛad, imc-as qqaren azuxx ra nec ay tesɣed bandu, nec sɣiɣ-asen dra bandu, tfehmed? U yexdem kidi ɣa lmuḍahara. Azuxx nix mi tafen yinat ɣa Merbuq, qqaren ira nec azuxx Rbuq. Waxxa yinat isekka din ɛacin, walakin xtenni taḥna automatique, ma kessin cciɛarat-nni tessnen, ad taf kulci tessnen, ruxa xmi ɣa tseqsid, kulci ssnen-t. Kulci ssnen-t. Aḥenjay ɣas 5 snin, ad ac-d-icarḥ leḥwayej, tsemma s ijj n ṭṭariqa, tsemma, ya, manay-nni zay sarḥ di lḥirak. Lmuhim, manaya azuxx ad iniɣ, Ibrahim-nneɣ, min ǧa da in ssu'al-nnec, lmuhim. Nniɣ-am x lweqfa-nni n Fiḍennaḍ, umi d-yusa lwazir n lɛadl, ministre n justice, igga ilɣa, plus nhar-nni 28 zi 10, dikra lwafat n Muḥsin Fikri, neg da ijj n lmuḍahara di Hulanda, ntmenni aytmatneɣ di Urupa marra ad t-ggen. Ya. Manay-nni s tjaɛt wa, lmuhim, ticɣa umi ijj n taḥiyya tameqqrant, yinat imc-as qqaren i ddin, imc-as qqaren, farj xdayes, imc-as qqaren di yinat-nni, ḥareɣ-d xas ma, ax-tɣaf, ila bent xut xdan, min dinna, imc-as qqaren, umatneɣ Racid, cciɛar ctin s tneglizt, tulamc-nni rebdan, ceqqaɣ-asen, trekkaẓ xasen, ncin ddwal, narzu ad nessiweḍ tabrat, qa tabrat wa nzemmar wa tt-nessiweḍ s lluɣa-nneɣ, waxxa nečča n wawar amu s lluɣa-nneɣ ɛic Rrif, maɛlic, walakin cciɛarat i nɣan ksiti, taqa qaɛ teqqayt, walakin ixeṣṣ ad t-neg. Bnadem ma wa yessin bu lluɣa n tmurt, wa d-ibu d rɛib, ad ikc yinat lfurṣa i ccabab i d-ikkan d aqayen yessnen lluɣat, ad ksyin, ad ksin cciɛarat. Antarin ad ksin cciɛarat. Ca d ameẓyan nix d ameqqran, lmuhim, win i yessnen lluɣa nican n tmurt-a mani ntiri, ca di Hulanda s hulandect, lmuhim, mani ma yeǧǧa ca n bnadem sɣan-as lluɣa, n tmurt-nni, qa neccin narzu a nessiweḍ tabrat, narzu a nessiweḍ tabratin, a nini ɣa yinat, lmuhim, ɣa cceɛb ikmer. Ɣa xmini nesɣuyyun, ix ntaḥ nesɣuyyun, netɛeqqab, yinat waxxa tennid drus s taɛrabt d tmaziɣt, walakin 99% rekkeẓ x yinat x lluɣa n tmura-yat, aṭas zi lbidaya n yinat lḥirak, neccin neqqar-it, walakin ntaf din iwdan, din ca n bɛaḍ n iwdan, tsemma wa ssinen lluɣa, walakin bnadem ḥaja wa yessinen, as-tikci, yinat mec as-qqaren, as-tikemmer umas nix učma-s. Wa din hu lmuckil. Wa ǧi bu qa kučči ad tegged nnit. Qa wa tzemmar wa tegged kučči nnit. D manaya i ɛezfeɣ ad iniɣ, kenniw ctim din cciɛar, ctim tessiwḍem lmessage, yinat mec as-qqaren, lmuhim, tabrat-nwem, yinat dini ɣa, yinat lmuhim, ɣa di Den Haag, s ɛejmay, tsemma txedmem ccɣel-nwem, tsemma nican, taḥenǧart-nni, Najat, tḥeyyiɣ-t ayan učma-tneɣ, yinat, učma-s n Ɛali Ḥudu ayan, tḥeyyiɣ-t meskin, yinat, lmuhim, qaɛ mi xef ntegg, min xas itekken, neqqas qa nxa kidem. D kenniw ayan, yetqaɛ, yinat mec as-qqaren, yinni i ddini, yinat i ddini, ɛenc qqasen taḥiyyati, tessiwḍem tabrat nican, amin, yinat rad umen xraci, tessiwḍem-tt s hulandect, ɣa Ihulandiyen, walakin tessiwḍem-tt s tneglizt, mara qeddin ɣa dixer, qa yinni imcumen-nni qa ssnen taneglizt, ma trekzem ra x tneglizt. Lmuhim, iɛjeb-ayi lḥal. Binisba, yinat mec as-qqaren, yinat, dikra Muḥsin Fikri, yak? Lmuhim, tqax, binisba, walakin ta lfikra-inu. Ammer imun g ijjen n wemcan marra ḥsen. Walakin ruxa yinat ntwara illa yinat mec as-qqaren, Irifiyen-nneɣ, mkur ijjen, ma tsemma faqen, i ɣa nini, acu t-id-iniɣ amu. Mkur ijjen ma yarzu ad ig, yinat mec as-qqaren, lmasira-nnes, dix lweqfa-nnes. Qqar-asen mec as-qqaren, wenni yeggin ca, ad t-iɛawen Ṛebbi, ṣafi, d manaya ɣa ad iniɣ. Am iḥfeḍ Ṛebbi, učma-tneɣ, ayyuz i cem. Lmuhim, Ibrahim, nexraj tcekkax, yinat mec as-qqaren, xmi ntegged, mayemmi tegged s yijj n ṭṭariqa, qaɛ tic iwdan, qaɛ tic tisen lfurṣa ad ssiwren ɣak lluɣat, lmuhim, continue, tij ɣa ci n taḥiyyat ra cek tameqqrant. Am iḥfeḍ. Ok, slama. Awa tenni d mbruk i Kati. Tenni ɣa ci di live. Aywa, ṣafi, dɛa kidneɣ. Aqa weǧi tɛiyeḍ kic, wa aṭas i d ajni, acka ɣa live uca tesri. Ayyuz i cem. Ok. Slama, slama. Ad xsaɣ akidem wa. Lmuhim, ad belɛeɣ manawiya, ɛafakum marra x littibaɛ-nwem, tṣennatem, kulci ma x lweqt-nwem. بارك الله فيكم, ara din ca n wawar amu wa iɛedden. Musamaḥa. Qa neccin d iwdan waha, fehmet. Awen-id taḥiyya niḍaliya ɛaliya, a twara nneɣni, a ɣa awen-d-ɛeqbeɣ. Azul i kenniw, ssalamu ɛlikum, tusinas.